Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni cu thonghnih 25 chungah a donghnak zarh si ti. Hi bantukin thonghnih 25 chung a donghnak zarhpi ni ah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Atu caan ahcun worship in kan caan kan rak thawk hna lai i Pathian thangṭhat ṭi dingah a dir khomi dir ṭi ding kan sawm hna. Hla in thangṭhatnak kan thawk hlan ah khan kanmah le pumpak cio tein te Pathian sinah khan lawmhnak biachimnak le pum apnak kha tawi tein kan rak ngei hna lai i Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Kum khat chung lam ah kan hruai i tuni a dongh zarh tiang a kan phaktermi cung zong lawmhnak bia kan chim hna lai. Damnak a kan pek i thangṭhat khawhnak caan ṭha kan pekmi chung zong ah khan lawmhnak bia kan chim hna lai. Ma cun tuni pumhnak chung zong ah hnahnawhnak um lo tein Pathian kan thangṭhat khawhnak hnga ding caah khan te pum apnak kan rak ngei cio hna lai. Pathian, Bawipa kan i lawm. Bawipa na dawtnak vel a ngan hringhran. Bawipa na kan dawt tuk caah Bawipa nihin ni ah Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek. Bawipa tuni cu Bawipa kum khat chungah donghnak zarh a si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kum khat chung lam na kan hruai. Bawipa nihin ni ah nangmah thangṭhat khawhnak ni sunglawi caan ṭha na kan pekmi cung zongah kan i lawm. Bawipa sunpar lingannak vialte na ta si ko seh. Bawipa na dawtnak vel le a ngan hringhran. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa na sinah hin lawmhnak biachim ding hna zeithmanh a chim zia kan thiam lo. Bawipa na sinah hin na thluachuah kan donmi vialte zeithmanh in Bawipa lawmhnak biachim zia kan thiam lo. Bawipa kan ngaithiam hram. Bawipa na hin kan in thangṭhatnak zongah Bawipa nangmah na rak kan telpi lo. Bawipa kan lakah Thiang Thlarau nangmah rak cawlcang. Atu zongah Bawipa hla in thangṭhatnak kan caan kan hmang lai i Bawipa kan music thilri vialte siseh kan aw kan zai vialte Bawipa nangmah sunpar kan in pekmi vialte hi nangmah sunpar lingannak ca si hram ko seh. Jesuh na min pakhat lawng bochan lunglawmhnak he thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Tuzaan ah cun ṭha chin ril tuah timi hla in kan Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai i nifatin kan nunnak ah khin Pathian sinah kan hal ningin a kan pek lo tikah khin caan tampi ah kan i ruah ningin kan tlam a tlin lo tikah midang tlamtlinnak kan hmuh tikah midang bantuk kan tlam a tlin lo tikah ya kei vial mah tin ka si hnga tin khin Pathian thluachuah Pathian nih kan a rak kan pekmi thluachuah vialte khi kan rak philh dih i Pathian sinah lawmhnak biachim zia hmanh khi kan rak chim awk hmanh khi kan rak thei lo i kan chambau le kan tlamtlin lonak pi lawng ah khan lungrawk le ngaihchian kan um caan kha caan tampi a um i sinain atu mah hla hi kan sak pah buin te Pathian sinah Pathian nih zeitluk in dah thluachuah a rak kan pekmi kan theih loin kanmah nih kan herh ti hmanh kan i theih lomi thluachuah zeitluk tam dah a rak kan pek timi vialte zong kha ruat buin te ṭha chin rel buin Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Na ruahchannak kha dong deng pakhat hnu pakhat na rel lai i Pathian nih tampi an pek kha na hngalh lai. Thlachin pakhat hnu pakhat rel tuah. Ah, tampi an pek kha na hngalh lai. Thlachin rel tuah. Pakhat hnu pakhat, Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Siṭhami rummi kha na hmuh tik hna. Jesuh. Ṭhatnak carnak kha a herh ve. Ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭha chin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Ngaihchiatnak kha tlung hmanhseh zeihmanh bang hlah. Pathian nih laksawng ṭha nangmah caah a chiah. Khuadawm le nitlak vawlei caah ṭhat bang. Minung ṭhatnak caah khuadawm kha aa her. Ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭha chin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Lawng caan a um bang caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zong ah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton hna. Nun ziak thiam, nun ziak ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um ca. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak thil le ni ka pawngkam nin ding hmanhseh ka tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka thim in thangṭhat ka pe hmanhseh. Kei nih cun vawlei nu chin in vailamtah ka chim. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i put in ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka zum tlung seh mai ka nor lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um ca. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le zumhnak tilet nih ka pawngkam in ti hmanhseh ka tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei. ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam min mi hmanhseh fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai. Fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Thangṭhat Hallelujah. Hallelujah. Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh keimah khamhtu Bawi. Jesuh keimah khamhtu Bawi. Amah tluk ṭha hohmanh um lo. Cucaah a min Cucaah a min thiang cu ka thangṭhat lai vawlei caan dongh hlan tiang. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi. Dawtnak ruangah a luangmi. Thisen sung misual keimah caah. Thisen sung misual kei caah. Vailam ah nunnak a pe. Vailam ah nunnak a pe. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak hi. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi. Dawtnak ruangah a luangmi. Thisen sung misual keimah caah. Thisen sung misual kei caah. Vailam ah nunnak a pe. Vailam ah nunnak a pe. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak hi. Thangṭhat Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa. Thangṭhat Hallelujah. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Biatak in hngal kho lo, man pek kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A dih a dong ti um lo. A dih a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hngal kho lo, man pek kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A dih a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka ngamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin sa si dawtnak Pathian. Dawtnak dawtnak hna sakti tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak hla kei caah aa sung bik. Bia dawh bia ṭha a tampi. Bia dawh bia ṭha a tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka ngamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin sa si dawtnak Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei lomi sa si dawtnak Pathian. Bawipa nih chungkhar le kan vialte cu ko seh kan dihlak an ṭhun lai. Hallelujah. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan dawt tuk le kum thong hnih le kum 25 a donghnak zarh zong damlawm tein a kan phanhter. Kum khat chung nan nunnak kha van i tuak cio u law Pathian nih zeitluk in thla an dawt hna le an kilven hna, an huhphenh hna timi kha nanmah tein van i check cio u law Pathian nih pakhat cio a kan dawtnak hi ruat ṭhan hna u sih ti hi tuzing caan ah a thar in a hmasat bik ah khan sawm ka van in duh hna. Tuzing caan zongah hi bantuk in caan ṭha a kan pek le minung hi za za amah thangṭhat kho ding in Pathian nih a biakinn thiang chung a van in phenhter hna caah hin Pathian min kan thangṭhat. Tuzing caan ah kan i pumhnak ah hin kan caan hmannak kha amah ning te kha a si ko la le ai thlengmi pakhat hmanh um la lo. Thawhlawm kholh lai tu ah khan keimah kha dir ti loin kan pastor pa kha a rak dir te la le tikhan thawhlawm kholh kha a khawltu kha nan rak chuak te la ti kha ka van chim duh. Le keimah nih Bible ca ka van rel la le thlacamnak ka van deih nih neih dih hnu khan kanmah le kan caan cio te ah khan chuah kha rak i zuam te u ti kha Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Isaiah a ngan 46 a hme pali. Keimah cu nan Pathian ka si i nan tar i nan ṭuak a par tiang kan zohkhenh hna lai. Keimah nih kan ser hna i kan zohkhenh hna lai. Kan bawmh hna lai i kan chuah hna lai. Cathiang thluachuah a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam hna la. Hallelujah. Lianngannak le sunparnak in a khat i cungnung bik lei le van siamtu kan Pathian, nangmah nih kan na kan kilvennak le na kan huhphenhnak thawngin tuchun ni tiang Bawipa kan Pathian damnak na kan pek i atu caan theng zongah na biakinn thiang chung phan khomi na kan siter caah Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah hika hmun a rami vialte hna zong nangmah a than thluachuahnak ka pa ka pek piak ko hna. Nangmah kan in thangṭhatnak ding zongah caan hmangtu pakhat cio zong Bawipa na thiang thlarau ka pa kan telpi law kan hmurka kan leidang kan hmang law Bawipa hika hmun ah ai pummi hna ca ṭhathnemnak santlaihnak tha le zang thlarau lei a si khawhnak hnga ding ca pumpak cio caan hmangtu zong thluachuahnak he ka pa kan dirpi law thiang thlarau kan ka pa kan thuam ṭhan ko. Ai pummi vialte hna zong nangmah thluachuahnak ka pa ka pek piak ko hna. Kan hram thok in kan donghnak tiang nangmah kan telpi ko tiah Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Atu cu kan zapi dir in thangṭhatnak hla kan sak hna lai. Pu Lian Peng nih a kan hruai lai. Vawleicung sifahnak kha na hmuh tikah na ruahchannak kha a dong dengmang ahcun ṭhachin pakhat hnu pakhat na rel lai i Pathian nih tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭhachin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Siṭhami rungmi kha na hmuh ti hna ah Jesuh nih pek an duhmi thil kha va ruat. Chaw in naa cawk khawh lo na co awk thil kha vancung ah na hmuh laimi kha va ruat hna. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭhachin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Harnak le sifahnak na cung tlung hmanhseh, ṭhachin pakhat hnu pakhat va rel ṭhan tuah. Lungfehnak le ṭhachin a si tiah ruat ko. Kannih thiannak ca harnak kha a herh ve. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭha. rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭha chin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko seh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak ah upatnak zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi chawngla kan rel ṭi hna lai. Tuni chawngla kan rel dingmi chawngla relnak 51 a biatlangpi vawleicung khamhtu Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tuk in rian a ṭuan. A min cu a thiang. Moses nih darrul kha thetse ram ah a tar bantuk khan mi fapa zong hi tar a si ve lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Cun an lungthin kha a hun pemh hna i Cathiang sullam kha an hun hngalh. Annih cu a thawh hna i, Messiah nih cun sifahnak kha a in lai i ni thumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar chun ang pek piak ko seh. Atu caan ah cun thawhlawm kan kholhnak caan a si lai. Thawhlawm kholh hlan te ah lunglawmhnak chim kan duh ko. Tukum CMC Khrihfabu chungkhar kip nih kan i tinhmi kan chehra cheukhat lei te kha hun kau ta u law khazat kha ting thong hnih le ting 700 kan i tinhmi a si. Pathian nih nanmah hmang in thluachuahnak a kan pekmi hi ting thong thum le zahnih le sawm sih le ting li le thong 20 le thong ruk le 540 kha kan hnulei zarh tiang in kan hmuhmi a si. I nihin ah nan cungah lunglawmhnak chim kan duh ko. Nan ṭuan nan kawlmi chungin Bawipa mithmai zoh in Khrihfabu sin te ah lawmhnak nan rak chuahpimi a si. Hi zat hi kan tincomi thluachuahnak a si i atu lio dollar thlen in ka hun tuak i dollar ting hnih le thong 20 le thong sarih le something a si. I nihin hi a donghnak si caah zeimaw te kha nanmah hmang in kan hmuh ṭhan lai tiah ruahchannak kan ngei. I punghman tein caan hmaan tein thla fatin tein a pemi hi 90 hrawng minung 90 hrawng kan si, chungkhar 90 hrawng kan si. I cucu a dang te a hun pemi a lak deuh i a pemi tete kha kan hun um hna i minung hi zat nih Pathian kan thangṭhatmi hi zat a phak khawh hi khuaruahhar taktak khi a si. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Nihin ah Bawipa nih ti le rawl in a kan cawm, hnipuan fan ei in a kan cawm. Thluachuahnak phun zikip a kan pekmi chungin kan tincomi thluachuahnak sunglawi a si tikah chungkhar kip rianṭuantu zumtu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa tu nih ngandamnak in pe hna seh law Khrihfabu rianṭuannak ah nan kut cak in hmang chin ko hna seh ti kha lunglawmhnak hun chim kan duhmi a si. I minung caan hmaan te khazat nih kan pek khawhmi chungin hi tiang hi a hun phak khawh tikah kan chungah ṭhawnnak hi a rak tam tuk rih ko ti kha hmuh khawh a si. Zeitluk in dah rianṭuan khomi thazaang a ṭhawngmi kan si ti kha nihin ah Pathian hmai ah kan langhtermi a si. US lei Khrihfabu kan hnu lei ah Europe lei khual kan nei i cu ahcun hi zat hi kan hmuh khawhmi si tiah kan ti i ziah nan ṭhawng tuk ko ee tiah an kan ti i an kan thangṭhat ngaingai i kan ṭhawn le ṭhawn lo kha kanmah nih hika hmun ah kan i theihmi a si i minung hi zat nih hi vial kan ṭuan khawhmi nan ṭhawng tuk tiah an kan ti caah khin khika lei a ummi zong khi an rak ṭhawng set lo tinak khi a si i an rak ṭhawng set lo. Zeicahtiah a thawhmi kha hika ah kan treasurer te le hruaitu upa nih khan kan theih dihmi kha a si caah khan i hi zat minung nih hi vialte Pathian thluachuah kan rel tikah hin zeitluk in dah Laimi Khrihfabu zumtu kan chungah ṭhawnnak a rak um ko. Kan chuah le chuah lo lawng kan thazaang kha kan langhter le langhter lo lawng a si ti kha kan hmuh khawhmi a si i pechantu chungkhar zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak Khrihfabu aiawh in a donghnak zarhte ah hin hun chim kan duhmi te a si. Cathiang ka hun rel lai i cuticun hika ah thawhlawm kholhnak thangṭhatnak kha a si lai. Thlacam ah khan ka rak dir ṭhan te lai. Hmunkhat te Cathiang ka hun rel lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thlehning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Pathian nih cun nan herh leng tiangin an pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi caah khan nan i zat tiangin nan ngei zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang hmanh in nan ngei ko lai. Cathiang cun siang ngaiin sifak kha a pek hna, a zaangfah hna. A zaangfahnak cu zungzal in a hmun a ti bang khan a si lai. Cun thlaici tuhtu thlaici a petu le ei awk rawl a petu Pathian nih cun nan herhmi thlaici vialte kha an pek hna lai. Nan siannak chung khan theipar tampi chuahter awkah amah amah nih cun a ṭhanter lai. Tucu kan chawva in Pathian kan thangṭhatnak si lai. Kumpi kum khat chung lam a ka hruaitu Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Kum khat i a donghnak zarhte ah ti bantuk in caan ka tin khawh caah kai lawm tuk. Tuni ka sak dingmi hi Mizo hla si lai i a sullam te kha tlawmpal te ka van ṭial i ngaih pah tein rak ka zohpiak u tiah. Thank you. te chuan doctor an ngai a, mi hrisel te chuan an ngai lo. Kei misual ber le ṭhatna nei lo hian chhandamtu Lal Isua ka ngai em che. Lalpa ka lawm e, thlemna tui fawn ten min hual velin, chau ṭhin mah ila, min ti chaktu Lalpa min hruaitu an si. I rawngbawl atan hian mi fel chauh te thlang lova misual kei A va ropui em mi hmangaihna hi thinlung hian a thuk zia a chui phak lo. Lalpa ka lawm e, thlemna tui fawn ten min hual velin, chau ṭhin mah ila, min ti chaktu Lalpa min hruaitu an si. Mawhchiatna te le mualphona thlengin nitin hian ka nun tibuai sehla bang ka tum chuang law ngei nung zui hi beiseina le ka dam chan i ni si. Lalpa ka lawm e, thlemna tui fawn ten min hual velin, chau ṭhin mah ila, min ti chaktu Lalpa min hruaitu an si. Min ti chaktu Lalpa min hruaitu an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu caan ah cun zaangfahnak tein Pathian sinah lunglawmhnak chim ah kan dihlak tein kan dir hna lai. Kum khat chung kum khat chung ti le rawl a kan cawmtu, hnipuan fan ei a kan cawmtu Pathian a si. Pathian nih Khrihfabu thluachuahnak a kan pek, kan dihlak tein lunglawmhnak chimṭi hna u sih. Hallelujah, kan nunnak ngeitu kan bia kan Pathian, nangmah nih zeitluk in dah na mi na fa hna hi na kan dawt, Bawipa, CMC na kan dawt, na kan zaangfah nihin ni caan tiang na thluachuahnak rel cawk lo na kan pek. Bawipa nunnak damnak na kan pekmi chungin Bawipa vawlei ah sunglawi tein caan na kan hmanter. Bawipa Pathian nihin in na kan thuamhnak vialte a thar in kan ruah ṭhan tikah na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Hi Khrihfabu hi Bawipa nangmah an tlaihchan an dawmi hna na mithmai zoh rian a ṭuanmi hna thawngin a nungmi a si, rian a ṭuan khomi, a cawlcang khomi a si. A chung minung vialte. Bawipa kan herhmi vialte Bawipa mizaw mifak siseh harsa retheimi si hna seh Bawipa Pathian pakhat le pakhat kan i zohkhenhnak vialte hi dawtnak in hram a bunmi nangmah mithmai zoh in hram a bunmi rianṭuannak a si ti hi Bawipa tuzun caan zongah a thar in Bawipa kan hmuh ṭhan caan na cungah kan i lawm. Kum khat chungah Bawipa kum thar ni kan phak in Bawipa tukum te cu ka zaangfah hram ko. Damnak ka pe hram ko, thluachuahnak ka pe hram ko. Harsa in ka chia sawh hin hlah. Hnipuan faih in ka cawm law ti le rawl in ka cawm law dawtu tampi ka pe ka zaangfah law rian ṭha ka pe law ka siangkainak ka tlamtlinter hram law tiah Bawipa nangmah sinah thluachuah kan in hal i 2025 Bawipa December ni 28 a donghnak zarh tiang cu thluachuahnak he Khrihfabu lam ṭha na kan hruainak cungah kan i lawm. Bawipa Pathian thluachuahnak te nangmah nih na kan zaangfah lai tiah Khrihfabu nih thlacamnak te hi kan i tinhmi cheuhra cheukhat siseh thawhlawm siseh mission rianṭuannak ah siseh kan lak i a harsami hna ca bawmhchanhnak ah siseh Khrihfabu nih kan timhtuahmi vialte zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak na kan pek ko ti kan hmuh caah Bawipa Pathian na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Hi kan thawhlawm siseh kan cheuhra cheukhat siseh na kut cungah kan in chan. Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hram law rianṭuannak ah hmual a ngeimi nangmah nih Bawipa thluachuahnak na pekmi rianṭuannak suingun chawva thluachuahnak a si nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa thla fatin tein caan hmaan tein nangmah mithmai zoh in Bawipa nangmah an pe chantu Bawipa chungkhar kip pumpak an nunnak ah nangmah nih thluachuahnak pe hram ko. Phaisa hi na herhmi a si maw Bawipa? Zeihmanh pek a haumi na si lo. Nihin ah na herhmi hi kan thinlung a si, kan nunnak a si. Kan sinak vialte nangmah sinah kan chuahpi tikah Bawipa cu nakin a letza in thluachuahnak a kan pe ṭhantu, damnak he a kirtertu, ṭhawnnak he a kirtertu, fanu fapa thluachuahnak he a kirtertu cu nangmah na si. Nihin ni caan ah Bawipa na hmaika ah thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission ca rianṭuannak in siseh, mehar ca siseh, a zawfakmi hna caah siseh, Bawipa fimthiamnak an hmuhmi nangmah ca rian a ṭuantu vialte kha Bawipa Pathian nangmah ca na herhmi pakhat hmanh an um lo. Anmah caah thar in a kir ṭhan lai. Nangmah nih kirter hrimhram ko, thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Ni ni caan tiang thaithawh zanrian a kan cawmtu na si. Bawipa ramhar ah kan ummi harnak ruangah hika hmun kan phan. Kan sinak ah harsa tukin kan nung. Sihmanhsehlaw nihin ni caan na kan cawmnak hi kan sia a rem tuk. Bawipa Pathian hi puan fan ei ah Bawipa thaithawh zanriah ah zeizong za chambau lo in a kan cawmtu Pathian na si. Kan no ruangah kan ṭhawn ruangah kan fim kan thiamnak in kan cawk khawhmi pakhat hmanh a um lo. A lak tein a kan pekmi thluachuahnak a si. Hi vialte hi Bawipa na hmaika kan kunnak si hram seh. Nangmah kan in thangṭhatnak ah si hram seh. Bawipa Pathian hi kan thluachuahnak vialte hi a karh lei ah a cantertu thluachuahnak a petu nangmah si hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa tuchun caan ah kan sinah a tel kho lomi kut a sammi kan lakah Bawipa Pathian upa vialte hna nu le pa u le nau vialte hna an rianṭuannak kip ah nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko sawh. Khrihfabu caah rianṭuannak an i telmi vialte a chingchiah piaktu Bawipa nangmah si hram ko sawh. Khrihfabu rianṭuannak ah keimah hi bochanmi ka si, keimah te kaa tel ve lai, rian ka ṭuan ve lai, ka pe chan ve lai tiah Bawipa zumhnak fek an ngeih zungzal nakhnga zong an thinlung chungah bia a chimtu nangmah si hram law vawlei ah Bawipa nangmah min sunpar lianngannak ding caah na kan kawhmi, na kan thimmi, thluachuahnak na kan pekmi a si bantukin kan nun caan tawite chungah na rian a ṭuanmi kan si zungzal nakhnga zong Bawipa lam kan hruai hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan hmuh khawh loin nangmah mithmai zoh in hi hna hi hi zat an pek tiah Bawipa min langhter loin min loin zumhtlak tein na rian a ṭuanmi Khrihfabu chungah nu le pa na kan pek caan ah kan i lawm, u le nau na kan pek caan na cungah kan i lawm. Hi rianṭuannak hi ngan chin sehlaw, ṭhang chin sehlaw, zumhnak kha a zungzal fek chin ko seh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, kum khat chung na kan cawmnak, Khrihfabu na kan zaangfahnak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Hi hnu hmailei zong Bawipa, nihin na kan zaangfahmi thluachuahnak te hi, damnak te le fimthiamnak vialte hi kan pe kan zaangfah zungzal hram ko te na sinah thla kan cam. Kan nunnak siseh, na thluachuahnak siseh, kan sinak vialte na kut cung chan ṭhan buin khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin kan Bawipa thawh ṭhan ni i kan biak Pathian thangṭhat kho ding a rak chuak khotu zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar in pe ko hna seh. Kan tuah tawn lengmang mi te kha kan van tuah hna lai i tuzaan le kan biakinn ah voi khatnak bi a kan kalpi khotu nan um maw? Zaangfahnak te hmai te rak kan chuahpiak ta law tiah kan in sawm hna. Korea maw si? 우리 교회에서 첫 번째로 예배드리러 오신 분들이 있으면 앞으로 나와 주셔서 자기 소개를 부탁드립니다. Kutlennak te pastor ban kan tuahpiak ta lo. 이쪽으로 오십시오. 안녕하세요. 저는 인천에서 왔고 이름은 김서현입니다. 이렇게 예배 드릴 수 있어서 기쁩니다. 첫 번째로 오신 분 김서현 고객님한테 감사하고 환영합니다. 다음에도 시간 있으면 예배 시간에서 다시 오시면 감사하겠습니다. A sullam lam van thei maw ka chimmi kha ka van let ti la maw? Siseh lunglawmhnak tampi kan nei. Tunai kan pastor pa nih a van chim bantuk khan ti chera cheukhat te cu amah Pathian biakinn ah nan rak peknak thawngin kan i timhmi leng tampi kan hmu pe chantu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim kan duh. Hika zong peknak cazin te zong kha kan langhter. Hika zong biakinn ah van a pe manh lomi nan um si zong le kum dongh hlan tiah biak cazin te zong han pek khawh a si timi te zong kha van chim ta kan duh. Ralvennak siseh a dangdang zong kha tuzarh chung te lawng kha a pek caan um bantuk te khan hika zawn i hiongkum a pe manh lomi nan um si le bank cazin te zong in kan van langhter ko. Hika zawn te nan rak pek cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cun a ra lei ding kum thar don kha ti Chin hau ah khin kum thar donnak kan nei lai i Chin hau ah khin special Khrihfabu nih sanpioh sit ti lo ti man fak taktak mi nan a rami paoh nan theih te ko la, a thaw taktak mi timhtuah mi te kan nei ko. Chin hau ah khin pumhnak kan nei lai i donnak kan nei hnu khin Bible caang zuhnak te zong kan nei te lai timi te zong kha van chim ta kan duh. Cun kum thar ni kha ti hika zong kan biakinn ah hin nazi pakhat in Pathian thangṭhatnak kan ngei lai i pumh a dih khan duhtiah pain kha cu mino nih caan a kan hruai te la. An chimnak khan cun Christmas i van ṭha laksawng a paoh lomi caah khan van ṭha laksawng zong kan timhtuah ko timi thawng te kha kan theih. Aho paoh kum thar ni te ah khan Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Cu khawh cun ti kum thar caah khan hlacawn ding te kha kan ngeih caah khan mino kha tuzan lei kha CE room ah khin hlacawnnak kan ngei lai timi te zong kha van chim kan duh. Cun kum thar ni kha ti mino kha kan zapi group hman ai thla ding kan si caah khan ti mino paohpaoh ahohmanh bau lo tein nan rak chuah cio nak lai kan in sawm hna. Cun kum thong le kum 20 le kum nga fellowship le committee kan phaisa cazin vialte kha ti January ni 21 hlan te ah khin kan auditor simi ka zon Pi Mang Cin Tial siseh Sia Van Ceu Lian sinah khin rak kan pek piak u law timi te zong kha van in sawm ta hna kan duh. Cu cun kan nih zong pumh dih ah khan EC meeting ngei ding kan si. EC upa vialte siseh ruahnak petu kan pastor vialte kha meeting kai ding in kan in sawm hna. Ka zawn te he kan bulletin tha van keu ta u law ti. January ni khat caan hmannak zawn te i mi nei talmi te zong kha Pathian thangṭhatnak hmun an rak chuah cio nak lai kan in sawm hna. January ni li zong te ni li caan hmannak zong kha pastor nih chawnh cia viar na si ko lai. Pathian thangṭhatnak hmun an rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. December ni 31 kum thar don caan hmannak te kha kan van langhter cha khan pumhhruaitu kha Church President Pu Tha Peng Kam si lai, thawngṭha chimtu kha Reverend Thawng Kung si lai, solo a kan sakpiaktu dingah Leng Ngun Cer Hniang si lai. Tuzan lei Chin Hau le Biakinn ṭawan ciah kha John Group nan si te lai. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi cun chairman sin pek khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. ကျွန်တော်တို့2025တနှစ်တာကာလပတ်လုံးဖျားရှင်လမ်းပြပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့်အရောက်စီတိုင်းကျမ်းမာစွာနဲ့အာဖျားကြီးဆိုတော့အကြောင်းဖြတ်ကျော်နိုင်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီပတ်ကနောက်ဆုံးပတ်ဖြစ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်အားလုံးကျွန်တော်တို့စိတ်ထဲကနေတော့၎င်းတနှစ်တာဖျားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းကိုပြန်လဲစဉ်းစားပြီးမှကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတော်ပြန်လဲရည်ပြီးမှအာအတန်ထွေးရတော့၎င်းစိတ်ထဲကနေတော့၎င်းကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတော်ရည်အတွက်ချီးမွမ်းဖို့ရန်အတွက်အရောက်စီတိုင်းကိုဖိတ်ခေါ်ပါရစေကျွန်တော်အနေနဲ့ဦးဆောင်ဆုတောင်းသွားမှာဖြစ်တယ်အားလုံးတူတူကဆုတောင်းကြပါစို့။ ကောင်းမြတ်ဆုံးလင်တော်မူသောမြတ်တော်ရှင်ဖဖျားကိုရောရှင်ဤနာမတော်ဦးစွာချီးမွမ်းတဲ့ဩဖဖျားကိုရောရှင်ဤကျေးဇူးပြုနာတော်သည်တာတပီကြီးငယ်တူတယောက်ချင်းစီပေါ်၌လုံလောက်ပြည့်စုံလက်ရှိကြောင်းဦးစွာဝန်ခံပါတဲ့အဖဩဖဖျားကိုရောရှင်ကောင်းမြတ်တဲ့ကိုရောသားသမီးတို့မထိုက်တန်ပါပဲလျက်သားသမီးတို့ကိုရောရှိတော်မောင်း၌ပြည့်စုံခြင်းမရှိတော်ညာလဲကိုရောရှင်ဖဖျား2025တနှစ်တာကာလပတ်လုံးသားသမီးတို့အခက်ခဲကြုံတွေ့သည့်ခါ၌တော်၎င်းကိုရောရှင်အတူပါရှိတယ်။သားသမီးတို့အစဉ်ပြေသည့်ခါ၌တော်၎င်းကိုရောရှင်အတူပါရှိတယ်။အချိန်တိုင်းနိုင်တိုင်းစက္ကန့်တိုင်းကိုရောရှင်သည်ကိုရောချစ်တော်သားသမီးတူတယောက်ချင်းစီနဲ့အတူပါရှိတော်မူလျက်ဩဖဖျားတနှစ်တာကိုရောလမ်းပြခွဲကပို့ဆောင်ယုံတင်တာမကကိုရောဖွားမြင်ခြင်းအချိန်ခါသမယဖြစ်သောဤလာမြဒီဇင်ဘာ၌လည်းကောင်းမွန်စွာမိသားစုများကိုရောဖွားမြင်ခြင်းကိုအသင်းတော်နှင့်အတူတကွချီးမွမ်းကိုးကွယ်ရသောအခွင့်ကြိုဆိုရသောအခွင့်ကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူခဲ့သောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းဤတချီးမွမ်းပါရအဖကိုရောရှင်ဤကောင်းကြီးမင်္ဂလာအဖျားဖျားသည်ကိုရောချစ်သော CMC မိသားစုအပေါ်၌လုံလောက်ပြည့်စုံလက်ရှိကြောင်းကိုတွေ့မြင်ရသောအခွင့်ကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူသောကြောင့်နာမတော်အပေါင်းဤတချီးမွမ်းပါရအဖအိုဖဖျားကိုရော2025တနှစ်တာကာလပတ်လုံးကိုရောရှင်အတူလမ်းပြခွဲကပို့ဆောင်တော်မူကဲ့သို့2026ကိုလည်းကောင်းမွန်စွာမိသားစုများဝန်စားရသောအခွင့်နဲ့အတူကိုရောကျေးဇူးတော်ကိုအတူတကွကိုရောချီးမွမ်းရသောအခွင့်ကိုအသက်တဖန်ပြန်လဲပြင်ဆင်ပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖကိုရောပြင်ဆင်ပေးမိဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်းနာမတော်အပေါင်းကိုရေတွက်ချီးမွမ်းပါတဲ့အဖအိုဖဖျားဤချိန်တိုင်း၌အိုဖဖျားသူတဖြင့်ကိုရောအတင်းတော်ကိုဦးဆောင်နေရှိကြသောဖအဖတင်အိုဆရာပေါ်၌တော်၎င်းမိသားစုတူတယောက်ချင်းစီတွတ်တော်၎င်းကိုရောဒီဒရိယဆုတောင်းလိုပါတဲ့အဖယနေ့ချိန်ထိတိုင်းကိုရောရှင်တို့ထင်ကောင်းနေရာ၌ကိုရောခွဲခံတော်မူလျက်အိုဖဖျားတနှစ်တာကာလပလုံးကိုရောချစ်တော်တို့များကိုတာယာတော်မျက်နာစိန်လန်းတော်ကျစားရရတို့ကိုရောအလိုတော်အတိုင်းလမ်းပြပို့ဆောင်နိုင်သောအခွင့်ကိုကိုရောရှင်ပေးတော်မူသောကြောင့်ကျေးဇူးတော်အပေါင်းရည်တချီးမွမ်းပါတယ်လူသားဖြစ်သည့်အားလျော်စွာဝမ်းနဲ့သောအချိန်တွေလည်းရှိမှဖြစ်တယ်ကြေကွဲသောအချိန်တွေလည်းရှိမှဖြစ်တယ်အိုဖဖျားသားသမီးတို့မသိရှိသောအချိန်တွေမျိုးများစွာရှိမှဖြစ်တယ်သို့တော်လည်းအေမာနွေလဖျားကိုရောရှင်သည်ကိုရောဖတင်အုပ်ဆရာမိသားစုနဲ့အတူတနှစ်တာကာလပတ်လုံးကိုရောသူပါရှိတော်မူပြီးကိုရောဝမ်းနဲ့သောအချိန်၌တော်၎င်းဝမ်းမြောက်သောအချိန်၌တော်၎င်းကိုရောရှင်သည်ဆွန့်ပစ်တော်မူပဲအတူပါရှိတော်မူလျက်ကိုရောချစ်သောတိုးများကိုကိုရောအလိုတော်တိုင်းကိုရောလမ်းပြနိုင်ဖို့လုံငါကိုရောခွဲခန့်တော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရေတချီးမနဲ့ဂျာမစွာနဲ့ကိုရောနှစ်ဆုံးထိတိုင်ကိုရောလမ်းပြခွဲကပို့ဆောင်တော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရေတချီးမမာတဲ့အဖအိုဖဖျားအတင်းတော်ကိုကိုရောဦးဆောင်လက်ရှိကြသောတင်ထောက်လူကြီးတူတယောက်ချင်းစီအတွက်လည်းကိုရောဒရိယာစုတောင်းလိုပါတဲ့အဖကိုရောရှိဤလမ်းပြပို့ဆောင်ကောင်းကြီးပေးခြင်းအပြင်သာကိုရောတနေ့တာကာလပတ်လုံးကိုရောပေးတော်တာဝန်များကိုကိုရောခွဲခံတော်တာဝန်များကိုအိုကိုရောအလိုတော်တိုင်းထမ်းရွက်တော်အခွင့်နဲ့အတူကိုရောအတင်းတော်ကိုရောတိုးပွားဖို့လုံငါကြီးထွားနိုင်ဖို့လုံငါအဖက်ဖက်မှပါဝင်ဆက်ကပ်ရသောအခွင့်ကိုကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူခဲ့သောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရည်တချီးမွမ်းပါတယ်ဤနေ့တနေ့တာလုံးကိုရောပါဝင်ရသောအခွင့်ကိုပေးပေးတည်တမကလာမဲ့နေ့ရက်အချိန်ကာလများ၌လည်းကိုရောအတွက်ပါတာ၍ပါဝင်ပေးဆက်နိုင်သောသူများဖြစ်စေဖို့လုံငါဆက်လက်ပြီးကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါအိုဖဖျားကိုရောအတင်းတော်ဦးဆောင်သည့်ခါမှာခန္ဓာခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်သုံးပါးလုံးကြားမှာဖို့လုံငါအတင်းတော်ဦးဆောင်နိုင်တော်သူများဖြစ်တယ်ကိုရောရှင်ဤကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်ကြောင်းဝန်ခံပါတယ်အဖဆက်လက်ပြီးကိုရောလမ်းပြခွဲကပို့ဆောင်တော်မူလျက်ဤအတင်းတော်ကိုရောတာ၍ကြီးထွားနိုင်ဖို့လုံငါတာ၍တိုးပွားနိုင်ဖို့လုံငါဆက်လက်ပြီးကိုရောအသုံးပြုတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတယ်အဖအိုဖဖျားကိုရောကောင်းမြတ်ခြင်းတရားမဆာ၍ကိုရောတင်ထောက်လူကြီးတူတယောက်ချင်းစီအသက်တာ၌ကိုရောမြင်တွေ့ရသောအခွင့်ကိုကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူခဲ့သောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရည်တချီးမွမ်းပါတယ်ကိုရောအတင်းတော်၌ရှိကြသောဒီပါမဲ့အတီးတီးအတွက်လည်းဒရိယာစုတောင်းလိုတယ်။အိုဖဖျားသားသမီးတို့တနှစ်သားကိုရောကြံစီကြတယ်ကိုရောပြင်ဆင်ကြတယ်အစီအစဉ်တစ်ခုချင်းစီကိုရောဆွဲကြတာဖြစ်တယ်။ကိုရောမပါရှိလင်သားသမီးတို့လှုပ်ဆောင်သောအရာတစ်ခုချင်းစီဒီအချီးနှီးတာဖြစ်တယ်။လူတို့ဒီကြံစီခြင်းအပြင်သာတတ်နိုင်တယ်။လူတို့ရဲ့အကြံစီတစ်ခုချင်းကိုထမြောက်အောင်မြင်စေနိုင်သောသူဒီကိုရောတပါးဒီတာဖြစ်တယ်။ကိုရောအားဖြစ်တာဖြစ်ကြောင်းကိုကိုရောသိရှိစေတော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတင်တယ်။ကိုရောအားဖြင့်သာလျှင်သားသမီးတို့စီစဉ်ထားသောအရာဒီပါမဲ့တစ်ခုချင်းစီရဲ့ကိုရောအကြံစီတစ်ခုချင်းစီကိုလည်းကောင်းမွန်စွာထမြောက်အောင်မြင်စွာနဲ့လှုပ်ဆောင်နိုင်သောအခွင့်ကိုကိုရောပေးတော်မူခဲ့သောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရည်သူချီးမွမ်းပါတဲ့အဖအိုဖဖျားနှစ်ဆုံးထိတိုင်ကိုရောလမ်းပြကွယ်ကပို့ဆောင်ခြင်းအားဖြင့်ကိုရောဒီပါမဲ့အတီးတီးကိုလည်းကိုရော ကောင်းမွန်စွာနဲ့ ကိုယ်တော် လမ်းပြတော်မူသောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်အပေါင်း၏အတွက် ချီးမွမ်းတယ်။ ဦးဆောင်လျက်ရှိကြသော ခေါင်းဆောင်တစ်ဦး တစ်ယောက်ချင်းစီပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီး ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးသွန်းလောင်းတော်မူပါ။ သူတို့၏ပေးဆက်ခြင်း၊ သူတို့၏အနစ်နာခံခြင်း အရာတစ်ခုချင်းစီကို ကိုယ်တော်ရှင်သည် သိမှတ်တော်မူလျက် ကိုယ်တော် အသက်တာ၌ ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ အဖျားဖျားကို ကိုယ်တော် သွန်းလောင်းတော်မူကြောင်း တောင်းလျှောက်ပါတယ် အဖ။ အို ဖဖျား ဒါတင်မကသေးပဲ ကိုယ်တော် အသင်းတော်မှာ ကိုယ်တော်၏မဟာစေစားခြင်းဖြစ်သော ကိုယ်တော် သာသနာလုပ်ငန်းကို ကိုယ်တော် လုပ်ဆောင်လျက်ရှိပါတယ် အဖ။ အို အဖဖျား သာသနာလုပ်ငန်းပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီး ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရှင်ပေးသော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ အဖျားဖျားထဲမှာ ကိုယ်တော် မဟာစေစားချက်ကို ကိုယ်တော် လက်ခံတော်မူလျက် နာခံတော်မူလျက် ကိုယ်တော် စေလွှတ်ထားသော ကိုယ်တော် သာသနာပြုများရှိတာဖြစ်တယ်။ ဆရာမင်းဆန်း၊ ဆရာကျုံထန်းဆန်း၊ ဆရာဝင်းခိုင်ဦးမှစ၍ ကိုယ်တော်ရှင် အတူပါရှိလျက် ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ သူတို့ လုပ်ဆောင်ရသော လုပ်ငန်းဆောင်တာတစ်ခုချင်းစီပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော်ရှင် အတူပါရှိလျက် ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ ကိုယ်တော် ဧဝံဂေလိ သတင်းကောင်းကို ကိုယ်တော် တစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီ ကြားသိနိုင်ဖို့လို့ငါ ဝေငှသောအရာတစ်ခုချင်းစီပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော်ရှင် အတူပါရှိတော်မူပါ။ နှုတ်လျှာပါးစပ်ကို ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးတော်မူလျက် ကိုယ်တော် ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်းကို ကိုယ်တော် တစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီ၌ဝေငှသက်သေခံနိုင်သောသူများ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ရဲရင့်သောစိတ်နှလုံးသားကို ကိုယ်တော် ပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါ။ ဤမဟာစေစားချက်သည် ကိုယ်တော် သားသမီးတို့ သေဆုံးသည့်တိုင် ကိုယ်တော် လုပ်ဆောင်ရမယ့်အရာဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော် မိန့်မှာထားသော မိန့်တော်မူချက်ဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော် ဤအရာကို လုပ်ဆောင်သည့်အခါမှာ ကိုယ်တော်ရှင် အတူပါရှိတော်မူပါ။ ကိုယ်တော် ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်းကို ကိုယ်တော် ကြားသိသောသူတစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီသည်လည်း ကိုယ်တော် ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ် လက်ခံတော်မူပြီး ကိုယ်တော်ထံတော်ပါ၌ကိုယ်တော် ပြန်လည်တိုးဝင်ချဉ်းကပ်နိုင်သောသူများ ဖြစ်စေဖို့လုံငါ ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်း တောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖ။ missionary ဆရာတစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီရဲ့ မိသားစုဝင်ပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ သူတို့ သာသနာလုပ်ငန်းကို ထောက်မပြုနိုင်သော မိသားစုဖြစ်စေဖို့လုံငါ ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ အဖ။ အခက်ခဲလည်းရှိမှဖြစ်တယ်။ သို့တော်လည်း ဤအခက်ခဲများထဲမှ ကိုယ်တော် ခွန်အားကို ကိုယ်တော် ပေးတော်မူလျက် ကိုယ်တော်၏မဟာစေစားချက်ကို လုပ်ဆောင်နိုင်သောသူများ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီး ခွန်အားပေးတော်မူကြောင်း တောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖ။ 2025 တနှစ်တာကာလပတ်လုံး ကိုယ်တော်ရှင်ဤသတင်းကောင်း ဝေငှသက်သေခံရသောအခွင့်ကို ကိုယ်တော် ပြင်ဆင်ပေးတော်မူခဲ့သောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်အပေါင်း၏အတွက် ချီးမွမ်းတဲ့ သာသနာခွင်အသီးသီး၌လည်း အိုအဖဖျား ကိုယ်တော်၏ကယ်တင်ခြင်း ကိုယ်တော်ဖွားမြင်ခြင်းသတင်းကောင်းကို ကိုယ်တော် ဝေငှသက်သေခံနိုင်ဖို့လို့ငါ ပြုလုပ်သော ခရစ်စမတ်အစီအစဉ်တစ်ခုချင်းစီပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းကြီးပေးတော်မူလျက် ကောင်းမွန်စွာပြီးဆုံးသည့်အထိ ကိုယ်တော် လမ်းပြကွယ်က ပို့ဆောင်တော်မူခဲ့သောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်အပေါင်း၏အတွက် ချီးမွမ်းပါတယ်အဖ။ ကိုယ်တော် ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒါတင်မကသေးပဲ အသင်းတော်အတွင်း၌ရှိနေကြသော အသင်းသူအသင်းသား တစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီအတွက်လည်း သတိရဆုတောင်းလိုပါတယ်အဖ။ အိုဖဖျား ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းမြတ်တဲ့ ယနေ့ထိတိုင် ကိုယ်တော် အသင်းသူအသင်းသား တစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီကိုလည်း ခန္ဓာ၏ကျန်းမာခြင်းသာမက ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်သုံးပါးလုံး ကိုယ်တော် ကျန်းမာရသောအခွင့်ကို ပေးတော်မူလျက် ဤနေ့ဤချိန်ခါ ဤနာရီဤ၌လည်း ကိုယ်တော် ရှေ့တော်မှောက်၌ကိုယ်တော် တိုးဝင်ချဉ်းကပ်ပြီး ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ အတူတကွ ကိုယ်တော်၏ဗိမာန်တော်ရဲ့အောက်၌ကိုယ်တော်၏ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ရသောအချိန်ခွင့်ခါကိုလည်း ကိုယ်တော် အသစ်တစ်ဖန်ပြန်လည်ပြင်ဆင်ပေးတော်မူသောကြောင့်လည်း နာမတော်အပေါင်း၏အတွက် ချီးမွမ်းပါတယ်။ အိုဖဖျား ဆက်လက်ပြီး ကိုယ်တော် အသင်းသူအသင်းသားတစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ သူတို့လုပ်ကိုင်သော လုပ်ငန်းဆောင်တာတစ်ခုချင်းစီပေါ်၌လည်း ကိုယ်တော်ရှင် အတူပါရှိတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ကိုကိုးကွယ်သောသားသမီးများ၊ ကိုယ်တော်ကိုကြောက်ရွံ့သောသားသမီးများ၊ ကိုယ်တော်ကိုကိုးစားသောသားသမီးများသည် ဘုရားရှေ့လူရှေ့၌အစဉ်မြဲမျက်နှာရတော်မူပြီး ကိုယ်တော်ဘုန်းတော်ကို ထင်ရှားစေနိုင်သောသားသမီးများ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ဤလောက၌ သားသမီးတို့ကိုခွဲခံခြင်းသည် ဤလောကအတွက်အလင်း၊ ဤလောကအတွက်ဆားဖြစ်စေတော်မူဖို့လုံးငါ ကိုယ်တော်ခွဲခံထားသောသူများဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော်၏အလင်းကို လင်းစေနိုင်သောသူများ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ဤလောကအတွက်အစာဖြစ်စေတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်သားသမီးတို့ဦးတယောက်ချင်းစီအသက်တာကို ကိုယ်တော်ကောင်းကြီးပေးတော်မူလျက် နေ့စဉ်သက်တာ၌ကိုယ်တော်အားဖြင့်လျှောက်လှမ်းပြီး ကိုယ်တော်ဘုန်းတော်ကိုထင်ရှားစေနိုင်သောသူများ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ တနှစ်တာကိုယ်တော်သားသမီးတို့ ကိုယ်တော်အလိုတော်နဲ့ဆန့်ကျင်လျက် ကိုယ်တော်လှုပ်ဆောင်ခဲ့သောအရာလည်း မြောက်များစွာရှိမှာဖြစ်တယ်။ သို့တော်လည်း သားသမီးတို့၏မပြည့်စုံသောအရာ၊ သားသမီးတို့၏ဆိုးညစ်သောအရာတစ်ခုချင်းစီကို ကိုယ်တော်ရှင်သည် သိမှတ်တော်မမူဘဲ အိုအဖဖျား မေတ္တာနဲ့ကိုယ်တော်လွှမ်းခြုံတော်မူပြီး ယနေ့အထိတိုင် ကိုယ်တော်ကျန်းမာခြင်းအခွင့်နဲ့အတူ သားသမီးတို့လှုပ်ဆောင်သောလုပ်ငန်းဆောင်တာတစ်ခုချင်းစီပေါ်၌ ကိုယ်တော်ကောင်းကြီးပေးတော်မူသောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်အပေါင်း၏တချီးမွမ်းနဲ့ အိုဖဖျား ကျောင်းသူကျောင်းသားတို့တယောက်ချင်းစီအသက်တာကိုလည်း ကိုယ်တော်ဆက်လက်ပြီး ကိုယ်တော်ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ ဤလောကအရာကိုသင်ကြားသောသူများလည်းရှိတာဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော်နှုတ်ပတ်တော်ကိုသင်ကြားဆည်းဖူးသောသူများလည်းရှိတာဖြစ်တယ်။ ယနေ့ထိတိုင် ကိုယ်တော်သားသမီးတို့သင်ကြားသောအရာတစ်ခုချင်းစီ၌ကိုယ်တော်ရှင်အတူပါရှိတော်မူလျက် ကိုယ်တော်ကောင်းကြီးပေးတော်မူသောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်အပေါင်း၏တချီးမွမ်းပါတယ်အဖ။ သင်ကြားသောအရာတစ်ခုချင်းစီသည် ကိုယ်တော်နိုင်ငံတော်ကျယ်ပြန့်ဖို့အလို့ငှာနဲ့အတူ ကိုယ်တော်ဘုန်းတော်ထင်ရှားစေဖို့အလို့ငှာ ကိုယ်တော်ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ကိုသာ၍သိရှိစေနိုင်သောဉာဏ်ပညာကိုယ်တော်ဖြစ်စေတော်မူမည်ကြောင်း တောင်းလျှောက်ပါတယ်အဖ။ အိုအဖဖျား သားသမီးတို့သင်ကြားသောအရာတစ်ခုချင်းစီ သော်၎င်းကိုယ်တော်မပါရှိလျှင်အချည်းနှီးသာဖြစ်တယ်။ထာဝရဘုရားကိုကြောက်ရွံ့ခြင်းသဘောဟာပညာရဲ့အချုပ်အခြာဖြစ်တယ်လို့ကိုယ်တော်နှုတ်ပတ်တော်၌မိန့်တော်မူတကယ်သို့ကိုယ်တော်ကိုကြောက်ရွံ့ခြင်းသဘောကိုယ်တော်ကိုယ်တော်ကိုကိုးစားခြင်းသဘောအားဖြင့်နေ့စဉ်အသက်တာကိုရှောင်လှမ်းနိုင်တော်သူများဖြစ်စေတော်မူပါ။ကိုယ်တော်မပါရှိလျှင်သားသမီးတို့တတ်ကျွမ်းသောအရာသားသမီးတို့ခွန်အားသည်အချည်းချီးနှီးတာဖြစ်တယ်။ကိုရောနေ့စဉ်သက်တာ၌ကိုရောရှင်အတူပါရှိတော်မူလျက်ကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရဖာ။အိုဖာဖျားနာမကျမ်းဖြစ်လျက်ရှိသောသူများလည်းရှိကောင်းရှိနိုင်တာဖြစ်တယ်။သူတယောက်ချင်းစီအမိနာမကိုဖော်ပြဆုတောင်းနိုင်ခြင်းမရှိတော်ညာလဲအေမန်နွေလာဖျားကျွန်ုပ်တို့နဲ့အတူရှိတော်မူသောဖျားသည်သားသမီးတို့လိုအပ်ချက်မစုံလင်သောအရာနဲ့အတူသားသမီးတို့ခန္ဓာ၌ရှိသောမကျန်းမာသောအရာတစ်ခုချင်းစီကိုကိုရောတိရှိပြီးတကလားဖြစ်သည့်အားလျော်စွာခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်သုံးပါးလုံးကိုကျန်းမာစေနိုင်သောဖရာဟာကိုရောဒါဖြစ်သည့်အားလျော်စွာကိုရောလက်တော်၌တာအာနာမာရဲ့အဖာကိုရော2025တနှစ်တာကာလပတ်လုံးကိုရောကျန်းမာခြင်းကိုကိုရောပေးတော်မူတကယ်တော့2026ကိုလည်းမိသားစုများညီကိုမောင်နှမများကျန်းမာရှင်လန်းစွာနဲ့ကိုရောရှိတော်မောက်တို့ပြန်လဲတိုးဝင်ချင်းကပ်နိုင်တော်သူမိသားစုနဲ့အတူတကွကိုရောကျေးဇူးတော်ကိုနှစ်သက်နိုင်ရေတချီးမွမ်းနိုင်တော်သူများဖြစ်စေဖို့လုံငါကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖနှစ်ဟောင်း၌ကိုရောသားသမီးတို့ခွန်အားဖြင့်မကျော်လွှားနိုင်သောအရာကိုကိုရောအားဖြင့်နှစ်သက်၌ကိုရောကျော်လွှားနိုင်သောအခွင့်ကိုလည်းကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူပါသားသမီးတို့အသက်တာ၌ကိုရောသားသမီးတို့မလိုချင်သောအရာကိုရောအလိုတော်နဲ့ဆန့်ကျင်သောအရာတစ်ခုချင်းစီကိုကိုရောသူများဖြစ်စေဖို့လုံငါလည်းကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖယနေ့ထိတိုင်ကိုရောအတင်းတော်ပေါ်၌တော်၎င်းအတင်းသူအတင်းသားတို့တယောက်ချင်းစီပေါ်၌တော်၎င်းအတင်းတော်နဲ့ဆက်ဆိုင်လက်ရှိကြသောဆွေမျိုးသားချင်းညီကိုမောင်တို့မှကြီးငယ်တို့တယောက်ချင်းစီပေါ်၌တော်၎င်းကိုရောရှင်ဤကောင်းမြတ်ခြင်းကိုယနေ့ထိတိုင်ကိုရောကြားသိရသောအခွင့်ကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်ပေါင်းရည်တချီးမွမ်းနဲ့ဒါတမကသေးပဲအိုအဖဖျားကိုရောအတင်းတော်မှာလိုအပ်လက်ရှိသောဗိမာန်တော်အတွက်လည်းဒရိယဆုတောင်းလိုပါတယ်အဖသားသမီးတို့ကိုရောတောင်းလျှောက်တော့ဆုတောင်းတန်ကိုရောရှင်တိမှတ်တော်မူပြီးဖြစ်တယ်ကိုရောအချိန်ကိုရောပြင်ဆင်ပေးသောအချိန်တိုင်း၌ကိုရောအကောင်းဆုံးကိုရောအရာကိုကိုရောပေးမိဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်းနာမတော်အပေါင်းရည်တချီးမွမ်းပါရဖလိုအပ်သောငွေကြေးမှဆောက်ယူကိုရောပြင်ဆင်ပေးမိဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်းနာမတော်အပေါင်းရည်တချီးမွမ်းနဲ့ဤဗိမာန်တော်ဒီလေကိုရောကိုကိုရောချစ်တော်သားသမီးများအတူတကွဆုယုံလျက်ကိုရောဤဂုဏ်တော်ကိုချီးမွမ်းကိုးကွယ်နိုင်ဖို့လုံငါကိုရောပြင်ဆင်သောအရာဖြစ်တယ်ကိုရောတိမှတ်တော်မူပါကိုရောအကောင်းဆုံးကိုရောပြင်ဆင်ပေးတော်မူကြောင်းကိုရောလက်တော်၌တာအနံပါရအဖကိုရောကျေးဇူးတင်တယ်ယနေ့ထိတိုင်ကိုရောသားသမီးတို့ကိုတိုင်းတစ်ပါး၌ကိုရောနေတိခါမှာဆိုရင်သားသမီးတို့လှုပ်ဆောင်သောအရာတစ်ခုချင်းစီ၌ကိုရောရှင်သူပါရှိတယ်။အိုဖဖျားနေတိခါမှာဗီဇာရှိသောသူများလည်းရှိတယ်မရှိသောသူများလည်းရှိတာဖြစ်တယ်။ကိုရောရှင်ဖဖျားကိုရောမိကဲ့သို့ပင်ဆိုစေယနေ့အထိတိုင်ကိုရောအတောင်အတောင်တော်ရေအောင်၌လုံခြုံစွာဝတ်ထားတော်မူသောသူသည်ကိုရောတာဖြစ်တယ်။ကိုရောအားဖြင့်သာသားသမီးတို့ဟာငြိမ်ဝတ်စွာနေရသောအခွင့်ရှိတာဖြစ်တယ်။ထို့ကြောင့်ကိုရောဆက်လက်ပြီးကိုရောလမ်းပြကွယ်ကပို့ဆောင်တော်မူပါတူတယောက်ချင်းစီရဲ့အသက်တာကိုကိုရောရဲ့အတောင်တော်ရိပ်အောက်၌ကိုရောဝတ်ထားတော်မူလျက်ကိုရောရွှေလက်တော်စံတန်းလျက်နေ့စဉ်အသက်တာကိုကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖကိုရောကျေးဇူးတင်တယ်ကိုရောသားသမီးတို့ဆုတောင်းတန်ကိုကိုရောရှင်တီနားညောင်းတော်မူလျက်လာမယ့်အချိန်တိုင်း၌ကိုရောရှင်တီသားသမီးတို့ဆုတောင်းဆုတောင်းသောအတန်ကိုကိုရောကိုရောအဖြစ်ပေးမိဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်အပေါင်းရည်တချီးမွမ်းတယ်ကိုရောဒါတမကသေးပဲသားသမီးတို့နေတော့ဤကိုရီးယားနိုင်ငံအတွက်တော်၎င်းကိုရောဒရိယာဆုတောင်းတော်ပါတဲ့အဖကိုရောရှင်ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါဤနိုင်ငံကိုဦးဆောင်နေရှိကြသောခေါင်းဆောင်သူဦးတယောက်ချင်းစီရဲ့တက်တော်လဲကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါကိုရောကိုသိရှိတော်သူကိုရောကြောက်ရွံ့တော်သူကိုရောဤအလိုတော်တိုင်းနိုင်ငံဦးဆောင်ဦးရပြုနိုင်တော်သူများဖြစ်စေတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါရဖဖာဤနိုင်ငံအားဖြင့်ကိုရောတိုင်းနိုင်ငံအတီးတီးကိုကောင်းကြီးပေးနိုင်သောနိုင်ငံဖြစ်စေဖို့လိုငါကိုရောတာသမီးတို့နေတော့သူတူတယောက်ချင်းစီရဲ့ကိုရောလုံခြုံရေးကိုကာကွယ်ပေးနိုင်သောသူများဖြစ်စေဖို့လုံငါလဲခေါင်းဆောင်ကိုခေါင်းဆောင်လေးရှိကြတော့ဤနိုင်ငံကိုခေါင်းဆောင်လေးရှိကြတော့သူတူတယောက်ချင်းစီရဲ့တက်တော်လဲကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါလက်တော်၌အာနန်နဲ့မြန်မာပြည်အတွက်လဲဒုတိယဆုတောင်းလိုပါတယ်အဖအိုအဖဖျားတာသမီးတို့ငိုကြွေသောအရာတာသမီးတို့အော်ဟစ်သောအရာကိုကိုရောရှင်တီတိမှတ်တော်မူပါကိုရောမြန်မာပြည်၌ဖြစ်ပျက်လက်ရှိသောနိုင်ငံရေးပြဿနာတစ်ခုချင်းစီကိုလဲကိုရောရှင်တီရှိပြီးကာလဖြစ်တဲ့အိုအဖဖျား ဤအခက်ခဲပြဿနာတစ်ခုချင်းစီထဲမှာကိုရောရှင်ဖဖျားပြည်လဲခွင့်ကိုပေးနိုင်တော်သူအကောင်းဆုံးကိုလမ်းပြပို့ဆောင်နိုင်တော်သူဒီလူသားမဟုတ်ပါကိုရောအားဖြင့်သာဖြစ်တယ်လူတို့ရဲ့အကြံစီလူတို့ရဲ့အသွေးခေါ်ဒီကိုရောမပါရှိလင်အချင်းဤသာဖြစ်တယ်အိုမြန်မာပြည်ကိုပြန်လဲမှကိုရော ကောင်းချီးပေးနိုင်သောသူဟာလည်း ကိုယ်တော်ရှင်တည်တာဖြစ်တယ်။ ဤအခက်ခဲဒုက္ခပြဿနာများထဲမှာလည်း အိုဖဖျားကိုရောကိုတာ၍ကိုးစားတတ်သောသူ ကိုရော၏အလိုတော်ကိုသိရှိပြီး အလိုတော်အတိုင်းအသက်ရှင်နေထိုင်နိုင်သောသူများဖြစ်စေဖို့လုံးငါ ဤအခက်ခဲဒုက္ခပြဿနာများထဲမှာ ကိုရောလက်တော်ကိုမြင်တွေ့နိုင်သောသူများဖြစ်စေဖို့လုံးငါ ကိုရောကောင်းချီးပေးတော်မူပါအဖ။ အိုဖဖျားကိုရောအကောင်းဆုံးသောအချိန်နာရီဤနေ့ရက်ကို ကိုရောပြင်ဆင်ပေးမိဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်အပေါင်းအရေးအတွက်ချီးမွမ်းပါတဲ့အဖ။ အိုဖဖျားကိုရောကောင်းမြတ်ကြောင်းဝန်ခံတယ်။ ကိုရောသားသမီးတို့ဆုတောင်းတန်ကိုရောနားညောင်းတော်မူဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်း ကျေးဇူးတော်အပေါင်းအရေးအတွက်ချီးမွမ်းပါတဲ့အဖ။ အိုဖဖျားဒါတမကသေးပဲ ဤနေ့ဤချိန်နာရီ၌ကိုရောကိုဝတ်ပြုကိုးကွယ်ဖို့လုံးငါရောက်ရှိလာကြတော့ သားသမီးကြီးငယ်တူတယောက်ချင်းစီ ကောင်းကောင်းဆုတောင်းလေးရှိကြတော့ ညီကောင်မောင်နှမတူတယောက်ချင်းစီအသက်တာကို ကိုရောရှင်ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ အိုဖဖျားကိုရောပေးတော်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာအဖြစ်ဖျားကိုရောတွန်းလောင်းတော်မူပါ။ ဤဘိမှန်တော်တို့လာရောက်သည့်အခါမှာ အိုဖဖျားလူအမျိုးမျိုးစိတ်ထွေထွေဖြင့်လာရောက်ကြမှာဖြစ်တယ်။တိုးတော်လည်းအလာနဲ့အပြန်မတူစေပဲ တူတယောက်ချင်းစီအသက်တာကိုကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူလျက် ရှင်လန်းဝမ်းမြောက်စွာနဲ့ကိုရောပြန်နိုင်တော်သူများဖြစ်စေဖို့လုံးငါကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ ဤနေ့နှုတ်ပတ်တော်ဝင်ခမဲ့ငါဆရာပေါ်၌လည်းကိုရောဆက်လက်ပြီးကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူ နှုတ်ရှာပါဇက်ကိုကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မူ။ ဤနှုတ်ပတ်တော်အားဖြင့်တူတယောက်ချင်းစီအသက်တာပြန်လဲတည်ဆောက်ဆရာဖြစ်စေတော်မူပါ။ နေ့စဉ်အသက်တာ၌ခွန်အားဖြစ်စေတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖ။ အစီအစဉ်၌ပါဝင်ကြသောသူတူတယောက်ချင်းစီအသက်တာလည်းကိုရောရှင်ကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ အစီအစဉ်ကိုအစမှလည်းဆုံးထိတိုင်ကိုရောအတူပါရှိလက်လမ်းပြပို့ဆောင်ကောင်းကြီးပေးတော်မူကြောင်းတောင်းလျှောက်ပါတဲ့အဖ။ အိုဖဖျားဤနေ့နေ့လည်းခင်းချိန်မှာသားသမီးတို့တောင်းလျှောက်တော်အရာအော်ဟစ်တော်အရာဒီကိုရောရှေ့တော်မှ၌ပြည့်စုံမည်မဟုတ်ပါ။ သို့တော်လည်းသားသမီးတို့ဤလိုအပ်သောအရာနဲ့အတူမစုံလင်သောအရာအားနည်းသောအရာတစ်ခုချင်းစီကိုအေမာနွေလဖျားကိုရောရှင်တီအရာခတ်သိမ်းကိုသားသမီးတို့မတောင်းလျှောက်ခင်ကြမှာစ၍ကိုရောရှင်တီတိရှိကာလဖြစ်သည့်အားလျော်စွာပဲကိုရောလက်တော်၌သာအရာခတ်သိမ်းသောအရာအနံနဲ့ကိုရောအချိန်၌ယီ၌ကိုရောပြင်ဆင်ပေးသောအချိန်၌ကိုရောရှင်တီသားသမီးတို့ဆုတောင်းတန်အောင်နားညောင်းတော်မူပြီးအဖြေပေးမိဖြစ်တော်မူသောကြောင့်လည်းကျေးဇူးတော်ပေါင်းရည်အတွက်ချီးမွမ်းပါတယ်ဖ။ အချိန်နာစက္ကန့်လုံးစုံတဲ့သူသားသမီးတို့ဆုတောင်းခံချက်တစ်ခုချင်းစီတူတယောက်ချင်းစီရဲ့တက်တာကိုရောလက်တော်၌အာနနဲ့တေချင်းမအောင်မြင်တော်သခင်ခရစ်တော်ယေရှုနာမအမည်ပြုလက်အတူတကွစက္ကန့်နာဆုတောင်းကြရဖဖျားသခင်အာမင်။ Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni group song kan rak sak dingmi hi Rili Sang Phalawng timi kha si lai i hi hla ah kan hmuhmi cu caan tampi cu ai Khrihfami hna kan nunnak hi rili cungah sangphalawng i cit in khualtlawngmi kan si. I caan tampi cu kan nunnak nih vawlei nih a chuahpimi harsatnak, ngaihchiatnak, ṭahnak, zawtfahnak kan tong kho. Sihmanhsehlaw cu chung vialte ah kan pawng te ah a kan umpi zungzaltu, kan pawng te ah chanh dingin a kan ṭhutpitu, a kan umpi zungzaltu, a kan veng zungzaltu Bawi Jesuh Khrih kan ngei timi hla kha si lai i Pathian thangṭhatnak hla rak ngai dingin Jesuh Khrih min kan in sawm hna. Rili sangpalawng cungah ṭhu in khua a tlawngmi kan si. A caan ah thlichia ti le ṭihnung kan ton caan zong a um. Beidongnak le ngaihchiat ṭahnak nun nih a ton caan ah kan pawngah a um Bawi Jesuh Khrih chantu kan ngei na thin phang hlah. Kan hmai ah Jordan ti le cu tho hmanh sehlaw Bawi Jesuh he kan ṭi ahcun na ngam ko. A ṭhawngmi a Thihnak le ngaihchiatnak kan nunnak nih a ton. Dawtmi u le pa, u le nau nih thihnak in an kan ṭhen. Kan pawngah a um Bawi Jesuh Khrih chantu kan ngei na thinphang hlah. Kan hmaiah Jordan tilet cu tho hmanh sehlaw ka thinphang lo. Kan nunnak Bawi Jesuh he kan tonṭi ahcun hna ngam ko. A ṭhawngmi a kan nem in a ka hruai caah ka thinphang lo. A ka thlah bal lai lo ti ka hngalh caah hna ngam le lawm in ka um. Rili sang pulawng chungah ṭhu in khual a tlawngmi kan si. A caan ah zawtnak ṭihnung ruangah damnak ti bang kan lam. Vawleicung sizung siibawi minthang kawl in kan vah lio ah kan pawngah a um Bawi Jesuh Khrih chantu kan ngei na thinphang hlah. Kan hmaiah Jordan tilet cu tho hmanh sehlaw ka thinphang lo. Bawi Jesuh he kan tonṭi ahcun hna ngam ko. A ṭhawngmi a kan nem in a ka hruai caah ka thinphang lo. A ka thlah bal lai lo ti ka hngalh caah hna ngam le lawm in ka um. A ka thlah bal lai lo ti ka hngalh caah hna ngam le lawm in ka um. Hna ngam le lawm in ka um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun caan ah caan tling khet tein caan thiahmi a kan hmanpiaktu thlacamnak in seh, solo in siseh, thlacamnak in caan a hmangtu dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zeidang caan cu kan dih cang i atu cu thawngṭha bia ngeihnak lei ah kan van kal hna la le thawngṭha bia chimtu le Thiang Thlarau Jesuh min kan sawm hna la kutbengh buin. Hallelujah. Kum thong ni le kum 25 January ni khat te kum thong ni le kum 25 December adong zar zarpi ni tiang damnak lawmnak thluachuahnak za he lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian mi thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. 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 Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kum thong hnih le kum 25 kan lamthluang kan zoh tikah ngaihchiatnak, harnak tampi a tongmi le a inmi an umnak lakah le kanmah vial zong lungrethei vansang in kan rak umnak chung in Bawipa nih nihin tiang nunnak damnak a kan pek caah Pathian cungah kan i lawm i tuchun kan dirhmun tuni thengte kan dirhmun hi kan zoh si ahcun kan Kawlram sining in kan zoh si ahcun lungrethei vansang ngaihchiat ni caan a si i atu ah hin Kawlram i ummi kan rualchan cin la he an i pum kho dik maw, Pathian an thangṭhat kho hnga dik maw timi hi ruah ahcun lung hi a nuam lo ngai. E, zeiti khum si zongah Bawipa nih hin kan caah tinlamnak ṭha pi he lam a kan hruai ko i Nihin ni ah hin damlonak chung in le zawhfahnak chung in damlonak chung in le lungrethei lungrethei vansangnak chung in Bawipa nih lam a kan hruai i atu bantuk i kanmah CMC Khrihfabu zong Pathian thangṭhat kho dih in caan ṭha kan vun hmuhmi hi khattelei in lungṭha lo ngai a si natein kan cungah Pathian a ṭhatnak a dawtnak a langhter ni a si. Cucaah kan sining vialte philh tlawmpal te philh si loin kaltak i chiah ta u sila Pathian bia ah lut ṭi u sih Pathian bia in thazaang i la ṭi u sih timi te kha sawm ka duhmi a si. Tuchun hi kan nunnak ah ummi cu Bawipa nih CMC Khrihfabu hi a kan dawt dih. Kumpi kum khat chung lam an kan hruai. Hi lam an kan hruainak chung ah hin tunai te church pastor, pastor zong nih khan a van chim cang i ani kha phaisa lei ka men lunglawmnak bia kha a vun langhter i keimah nih chim ka duhmi cu nihin ni caan ah harnak tampi kan innak chung te khin Bawipa nih lam a kan hruai i kum khat chung a kan liamtermi thluachuah hi rel dih ṭhan hau si tiah chimh ka duhmi si. I kumpi kum khat chungah Bawipa nih lam a kan hruai i thawngṭha thawngṭha bia tampi kan i hrawmh hna. Solo tampi kan ngei hna. Activities tampi kan tuah hna i a hlei i a donghnak bik ah Christmas caan kan hman hna. I kum khat chung Bawipa nih a kan dawt i kha vialte kha tu ni hi zei kan ti la implication kharh dih ding kha a si. Kum khat chung kan sining vialte kha kharh dihnak thawngṭha bia a si. Cucaah khan a sau ngai lai tiah ka zumh. A ruang cu January ni khat in nan tuahsermi vialte nan thangṭhatmi vialte kha tuchun ah van donghter ding a si caah hin a sau khun lai tiah ka zumh i zeiti khum si zong Thiang Thlarau cu a fimmi si ko i caan cu amah le ning tein a zopa ko lai dah tiah zumhnak ka nei. I kum khat chung kan tuan kan tuahmi kan tuanmi kan thangṭhatmi thawngṭha bia kan chimmi vialte kha kan nunram ah hin zeitik dah hmunhma a lak i zeitluk in dah kan i lawmpi i kan i ṭhathnempi timi te kha von ruah ta usih law a hlei i a nai tiah Christmas kan tuahmi zawn te ah khan von dongter usih law kha Christmas ni khan tlawmpal te atu hi kum thar le Christmas karlak ah si kum thar message maw kan chim hnga asilole Christmas message maw kan pe zul hnga timi te hi ka tuah i ka lung a rak fiang lo. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha i Christmas a vun tuah a dih lei in nun ai thawk lak te kha tucaan ah hin chim ka duhmi a si. Cu thawngṭha cu zeidah a si lai tiah nan ruat? A theimi cu laksawng pek phu nan si ko. A theimi cu laksawng pek phu nan si ko. A si ahcun tuchun caan ah kaa timhmi Bible Cathiang lei tu ah kal ta hna usih law. Kan dihlak tein tuchun caan ah i ruahṭi ding ka rak i thimmi Bible cacang hmunthung hmunthum ah rel ka duh. A pakhatnak bik ah Mathai thongṭha dal hnih cang hlei nga nak zawn te kha ka rel lai. Christmas a dongh zarh i a pehmi thawngṭha a si. Ṭha tein rak ka ngai piak. Matthew a Mathai thawngṭha dal hnih cang hlei nga nak zawn Christmas a dih bak i thawngṭha a si. Cuka ahcun Herod cuka ahcun Herod a thi a thi tiang a nungmi sorry 15 kha si loin 15 kha si 12 deuh kha rak si. Sorry. Pathian nih an mang ah Herod sin in kir ti lo ding khan a chim hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir. Pathian nih an mang ah Herod sin in kir ti lo ding in khan a chimh hna caah a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kir. Mathai thawngṭha dal hleihnihnak tu a rak si 12 15 in kai til sual le sorry si. A bawmtu dingah Efesa dal li Efesa dal linak zong ah kan rel hna lai. Efesa dal li cang 20 le cang ve in rel ka duh. Cang 20 le cang thumnak ei khan kan rel lai. Nan lungthin le nan ruahnak ah siatharmi nan si awk a si. Pathian he aa lomi aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. A donghnak ah lamkaltu dal hnik cang 20 le cang li lamkaltu dal 20 le dal li cang 14 nak zong kha kan rel lai. Hi bel hi ka tuah tiah nangmah hmai ah ka ti khawh. Kei cu lam thar a zulmi ka si. Annih nih cun bu thar tiah an ti. I cutining cun kan pupa hna Pathian cu ka biak. Zeicahtiah Moses phungbia chung i aa ṭialmi vialte le profet hna cauk chung i aa ṭialmi vialte kha ka zumh i Pathian i bochan in Cathiang kan relmi a thar i Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Kan Bible nganpi hi ka van i rin le ka Bible he khan lo lo le ka tlau. A ba fang cu ngan na te a umnak hmun te kha ai rak i dang i sorry se. A si cu tuchun caan ah kan dihlak tein tlangtar in chim ka duhmi cu nun in thar. Jesuh Khrih a tawn cangmi paohpaoh nih nun ni thar in an nung timi te khi chimh ka duh i nun ni thar asiloah lam thar tiah tlangtar ka duh. Tukum Christmas cu ka lawm ngaite. Christmas hi um peng selaw ka duh ko. Thaizing zong hi um ri selaw ka duh ko. A ruang cu pastor ti cu na kan hmu ni kha si. Na kan tuah to ning khan kan si ko i cucu kan duh pengmi si ko. Aho paoh hi Christmas cu kan i ngai bikmi kan nu ram ah a si. Kan ngakchia tein Christmas phak lai cu kan i nuam tuk. Kan ngakchia lio i Christmas kan ram hmangmi cu Pathian kan caah a ratnak a tuar in a kan khamnak thawngṭha bia kha ngaih dingah ka rak i ruammi nuammi a si lo. Kan pale nih an lammi, kan ule nih an lammi social khi zoh khi kan rak i ngai tukmi a rak si. Atu cu an rak tuahsermi zong hi atu te hin ka ruah le zeipi pa khi sullam a rak ngeih tiah ka hmu lo. Nate kan rak i nuam tuk. Kan rak i nuam tuk. Kha kha Christmas kan rak i ngaihnak si. Cun Christmas zin lai ah ar i thah ding te khi ko khi ngan ngan ngai kan rak hngah. Cucu kan rak i nuamnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian mi le fa hna i Christmas an i nuamnak le Pathian thei lo i Christmas kan i nuamnak kha atu hi ka vun zoh tikah an rak i dang ngai. Ai dang ngai. I nihin ni caan ah Christmas kan ti tikah mi vialte kan ra i kha phundang in sim lo Christmas ni ahcun ni zan hi le sawm zan hi le 58 bak kha kan ra i tuchun hi zeizat dah kan ra hnga? Cucu a dang i thei lo i mu. Cucaah lawmh a phumi Christmas a si. Cawnglawm phumi Christmas a si. I nuampi tlakmi Christmas a si. Cucu zei ruang ti si ahcun nangmah le keimah misual hi hell ah tla ding a kan siang lo tu kan Pathian nih fapa pakhat te zanram lo i pek ni lawmhnak nih caan a si. Kan chim a si ahcun Christmas cu Pathian le minung i tawnnak hmunlam hma a si. I tawn ni a si. Cucaah cu i tawn ni Christmas a si. Cucu Pathian he kan i tawn ni a si caah i lawm ding bak a si. I cucaah tuchun ah hi kan i lawm kha a pal lo. Kan i lawm bak ding a si. Sihmanhsehlaw tuchun cu Christmas a luan cang i ni a luan cang a vun kir lei si cang caah Jesuh Khrih he aa tawn i Jesuh Christmas Bethlehem cawraw e ei da kuang ah an thimmi fapa a va tongtu mifim pathumnak i an nu an nunnak kha cawng usih tiah chim ka duhmi a si. A si ahcun mifim pathum cu Jesuh Khrih tawn ah an va kal i Bethlehem cawr einak kuang ah Jesuh Khrih an va tawn. An tawn tikah an kal lei i an laksawng tampi an i phor i an va kal i Jesuh Khrih cu rawl einak kuang an tlimmi te kha an va hmuh tikah an va biak i ka Bawipa a si, kan siangpahrang na si, a ka khamtu na si tiah hmuhsaknak laksawng an va pek i an pek khawh in khan an kir tikah lamdang in an kir timi kha kan hmuh. Cucaah hika hmun ah hin mifim pawl pathum hna nih Jesuh Khrih an va tawn ah khan an tawn sawsawh si lo i ka siangpahrang na si, ka bawipa na si, ka khamtu na si tiah an va cawnlawm i an va lawmh i an va cohlang i Jesuh Khrih hmunkhat i an tawn an an um hnu ah an kir tiah khan an ratter lam lei khan kir lo i lam dang i an kir. Cu cu zei ruangah lamdang lei i an kir timi kha kan zoh hna hmasa la. Asiahcun zei ruangah lamdang lei an kir ti ahcun Pathian nih pe maw kir hlah a ti tiah fawi tein chimh khawh a si ko. Zei ruangah an rat lei ah Herod siang hi an rak lut pa i Herod inn an va kal tikah Herod pa nih cu pa kong cu va hlat law rak ka chim ve u tiah a ti i Jesuh Khrih kha that ding le roi ding kha a rak i timmi kha Pathian nih a theih. An kir lei kha mah lam lei kha an kir si ahcun harnak an tong lai ti kha Pathian nih a theih. Cucaah an mang ah Herod sin kir lo ding khan mang in a rak chim hna caah lamdang an kir tiah Baibal nih fiang te kan hmuhsak. Asiahcun zeiruah zeitin an kir khawh? Mifim an si i cawngtu tampi an nei lai. Kha Herod kut chung i kan luat khawhnak ni lai a kawl khomi lawngte an si ko lai. Mifim an si, mithang an si. Luatnak lam an i ser kho ko lai. Ah, kha a cu Herod thatham cu ti hau lo, zo an ti kho dingmi dirhmun si ko. Mang thamtham cu zum hlah i ti khawh ding zong a si ko. Sihmanhsehlaw an mang i Pathian nih remind a pekmi hna kha an zum i lamdang i an kir timi te kha kan hmuh. Cucaah hika hmun ah Jesuh Khrih a tong cangmi minung mipa nih an kirnak lam hi ai dang timi kha pakhatnak ah lak khawh a si. I mifim hna hi pahnih zei ruangah lamdang an kir ah hi a phi pahnih kan hmuh khawhmi a si. A pakhatnak bik cu Pathian nih kir hlah u khatalei kha timi Pathian bia i kha nawl ngaihnak nun an nei. They obey God. Pathian nih a chimmi hna kha an ngaih. Ṭih hlah u, tuah hlah u a timi kha ngaih nun an neih, obedience an neih timi kha pakhat ah khan kan hmuh khawh. Cui obedience an neimi nih khan lam a hruai hna. Cucaah cu nawl an ngeihnak cu zeirung a si ti ahcun an an nun lamtluang a safety na ding caah khan a si. They obey God for their life safety. An nun himnak ding caah Bawipa nawl an ngaih. Cucaah pakhatnak bik ah nihin ni caan ah Christmas a tuah cangmi nangmah le keimah Pathian a tong cangmi mi nang le mi mipa zumtu nangmah le keimah ah hin number one ah obedience Pathian nawl ngaih kan herh timi te hi pakhat ah vai chim ka duh. U le nau hna, zumtu kan si i Pathian a tung cangmi kan si i Christmas a hmang cangmi minu mipa kan si i zeitluk in dah Pathian nawl hi na ngaih timi khi van i chet ṭhan usih tiah sawm kan duh hna. Kum thok ni le kum kul le kum nga chung na nun lam thok ṭha te van i check. Pathian nih zeitluk in an dawt i Pathian nih zeitluk in an cawm i Pathian nih zeitluk in lam an hruai i cu chung ah hin nangmah le keimah nih zeitluk in Pathian hi nawl ngeihnak respond kan tuah timi te kha van i check ṭhan usih tiah sawm kan duh hna. Pathian a tongtu Jesuh Khrih a tongtu mifim pathum cu nawl ngaihnak an nei. Pathian nih kir khatalei kha kal hlah u a ti caah Pathian nih kal u a tinak lei ah kal duhnak lungthin an nei. Cu a kalternak a kaltertu cu nawl ngaihnak a si. Cu an nawlngeihnak i a phi cu anmah pum himnak ding caah a si. Anmah pum thluachuah hmuhnak ding caah a si. An lam tluangnak ding caah a si. Nihin ni chan ah Pathian nih nawlngeihnak nun a kan pekmi hi nawlngei uk a kan timi hi nangmah le keimah kan nunnak ram ah safety kan ngeih khawhnak ding caah a si. Blessed thluachuahnak kan co khawhnak ding caah a si. Kan nun nuam tein khua kan sak khawhnak ding caah a si. Hallelujah! Cucaah Pathian nih kan nawl ngei u tiah a timi hi aho ca si lo. Nangmah le keimah ca dawh si cu. Nangmah le keimah ca a si. Cucaah nawlngeihnak hi Bawipa nih a kan halmi a si. Ka nawl ngai u, ka nawl ngai u, tiah a kan ti lengmang. Deuteronomy hlei 11 26 27 kan rel si ahcun zohhmanh nihin ah hin nan hmai ah hin siasernak le thluachuahnak ka chiah. Siasernak le thluachuahnak nan hmai bak te kan chiah piak hna. Ka nawl a ngaihmi cu thluachuah an si lai tiah Bawipa biakam a um. Minung hi kan nunnak ah thluachuahnak le chiatsernak pahnih lawngte Khrihfa mi nih kan neih. Ṭhatnak le chiatnak, dinnak le dinlonak pahnih te lawng kan nei. A dang a um ti lo. Cucaah Pathian nih ka nawl ngai u, ka nawl ngai u. Nan hmai te ah hin ka chia ko. Ka nawl nan ngai sisi le thluachuah nan co lai. Nan i lawm lai. Nan nan sim lai. Ka nawl nan ngai lo a si le sersiatnak vanchiatnak nih an tlunh hnawh hna lai. Cucaah ka nawl ngai u tiah a ti i khati khan nan hmai te ah hin chiatsernak le thluachuahnak ka chiah. Ka thluachuahnak ka nawl ngaimi cu thluachuah nan si lai tiah a ti. Unau, zeitluk ah Pathian nih an chimmi, an cawnpiakmi nawh na ngei in nan nunnak hi na hmang timi kha kum thong nih le kum 20 le kum nga chung nan nunnak hi van i chen ṭha ka i chen ṭha si tiah sawm ka duh ṭhanmi a si. Pathian caah tinhmi a ṭha tuk natein Pathian duh lomi thil ahcun Bawipa ai lawm lo. Ka chim ṭhan lai. Pathian caah tinhlamnak a ṭha tuk natein Pathian bia a si lomi ah Pathian aa lawm lo. Pathian caah na tim ko. Hihi cu Pathian te a si ko tiah na taksa nunnak in na tim i na tuah na te Pathian bia ning i a si lo ahcun cucu Bawipa ai lawmmi thil a si lo. Cucu Samuel unihnak chungah 15 chungah Saul kong ah khan Amalek mi ral a va tuknak ah khan kan hmuh khawhmi a si. Pathian nih Amalek mi na tuk hna tikah a chung ummi saṭi vialte le minung vialte ahohmanh na zuat hna lai lo na tha dih hna lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw siangpahrang Aka le caw a thauthau vialte kha saṭi thauthau vialte Saul nih aa zuah i a chiah. Cucaah Bawipa nih profet Samuel hmang nih a chim. Nawlngeihnak hi raithawinak nak a ṭha deuh. Pathian ca tinlamnak tiah kan neimi hi Bawipa nih a duhmi a si lo ahcun zeihmanh san a tlai lo. Nang nih na thluak i na tuak i hihi Pathian ca a ṭha lai tiah na timmi kha Bawipa bia nih a si lo cu cucu Pathian duhnak a si lo. Pathian a lawmtertu thil a si bal lo. Cucaah kan timmi Pathian bia ning a kal hau. Zeizong vialte Pathian bia ning a kal hau. Bible base in a kal hau. Pathian duhning a kal hau. Kan program ning a si awk a si lo. Kan pumnak tiang zong hi Pathian program ning a kal hau. Minung base in kal ding a si lo. Culture in kal ding a si lo. Kan denomination zong kal ding si lo. Bawipa ai lawmnak thil tu in kal ding kan si. Nangmah nih a ṭha te na ti ko na ti Bawipa nih a ṭha lo cu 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 a lak a si. Cu caan nan hmai te thluachuahnak le vanchiatnak hi ka chiah ko. Ka nawl ngai u. Jesuh Khrih nih Johan 14 15 chungah kan hmuhmi cu nan ka dawt ahcun ka nawl ngai u. Ka bia ngai u. Jesuh Khrih nih ka bia a ngaimi lawnglawng hi ka hawi le kum a ka dawtu taktak cu nan si tiah a ti ve. Cucaah ni ni chan ah Khrihfa kan nunnak lam thluang ah nawl ngei lo Khrihfa hi Pathian lung a tongmi Khrihfa kan si lo. Kan hrin ṭhan lo ka ti lo hi mu. Natein Pathian lungtong lomi nunnak le biaknak cu san aa tlai lo. Thluachuahnak ah ai cang kho lo timi kha kan thei ah ka duh. Cucaah ni nih chan ah Jesuh Khrih a va tongmi mifim pathum cu an kir lei ah Bawipa nih kal hlah u a tinak lei kha kal lo i kal u a tinak lei kha nawlh ngaihnak te he an kal. Cucu an takpum himnak an hmuhnak ding caah le lawmnak an hmuhnak ding caah le thluachuah an hmuhnak ding caah a si. Cu ve bantuk in ni caan ah nangmah le keimah zong Bawipa nih tuah hlah an timi an fialmi rian na ngei lo si cun na taksa ah thluachuah ah na hmu lai lo i na taksa ah lawmnak zong na hmu hlei lai lo. Cucaah nawlngeihnak he Bawipa nih a duhmi a si bantuk i Jesuh Khrih a tawngtu hna nih an zulmi an an nunnak ah an i sehchihmi a si timi te kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah hi mifim hna nih hin nawlngeinu in an va kal an i thimmi cu an rak lei lam in kir ti lo i lam dang in an kir i lam pahnih lakah pakhat an i thim. Lam pahnih ummi lakah ratnak lam le kirnak lam pahnih ummi lakah pakhat an i thim timi kan hmu khawh. Mathai pasarih chungah lam cu pahnih a um tiah a ti. Mathai pasarih chungah lam pahnih a hmuhsak i cucu a kaumi lam, thihnak lam, hell lam a kalmi le a bihmi lam, nunnak lam a phakmi lam tiah a ti. Lamkau cu mi tampi nih an zulh a ti. Sihmanhsehlaw lampi te cu a bihmi te cu mi tlawmte lawng nih an zulh tiah a ti. Nihin chan ah zei bantuk lam dah na zulh timi te kha van tuak law a kaumi lam thihnak lam cu taksa duhnak lam a si. Vawlei cung nuamnak lam a si. Vawlei cung i tlonlengnak sawhsawh lam a si. Nihin chan ah Pathian kan thangṭhat kan timi zong hi aw vawlei mithmuh i nuam seh tiah a thangṭhatmi zong kan um kho men cu. Pathian sunparnak pek lo i mah thangṭhat awk ṭha ruangah kan thangṭhat si ahcun cucu a vei lai lo. Pathian tu nih si lo. Lambi a si lo. Cucaah lambi tu lawng kha nunnak lam ah a phakmi lam a si tiah a ti. Zei lam dah na zulh ka zulh timi kha kan zulh cuahmah mi lam khi ṭha te ah ṭha tein van i tuah ṭhan si si lo. Asiahcun nihin ni chan ah cu Jesuh Khrih a va tong cangmi minung mipa nih cun An duhnak lam kha zul lo Bawipa a zultermi lam kha an zul i lam thar ah an zul. An caah lam thar a si. An zul bal lomi lam a si. Cucaah an lam kha an thleng. An ratnak lei kha si lo, an kirnak lei kha lam kha lam an thleng. A herh ahcun na nun thleng ve law ka duh. Na lam thleng ve law ka duh. Kan lam thleng ve usih. Kan nun thleng ve usih. A hlunmi kha i rin lengmang in kal ti hlah usih. Bawipa nih an fialnak lei kha kal hna usih law. Asiahcun hika hmun ah lam pahnih cu zeidah hmuhsak ti si ahcun taksa duhnak le thlarau duhnak a si. Taksa duhnak le thlarau duhnak. A kaumi le a kaumi cu thihnak lam ah a kalmi si i a bimi cu vancung ah phak ve a si. Taksa duhnak cu thihnak le ah lam a kan hruaitu a si i thlarau duhnak cu nunnak le ah lam a kan hruaitu a si ti cu Rom kan rel tikah fiang tein kan hmuh khawh. Cucu annih pahnih cu ral an si peng tiah a ti. Ral an si peng. Taksa duhnak le thlarau duhnak hi zeitik hmanh an kalṭi kho lo. An kalṭi kho lo. Ral an si peng. Cucaah na lam na thleng a hau. Ka lam ka thleng a hau. Annih pahnih cu ral an si peng an ti taksa duhnak le thlarau duhnak hi. Cucaah zumtu hna Jesuh Khrih a tong cangmi Christmas voi tampi an hmang cangmi zumtu hna ruat ṭhan usih. Taksa duhnak le thlarau duhnak cu annih pahnih cu ral a si tiah Baibal nih fiangte a kan chim caah cawh khawh a si lai maw? Kan cawh ah teh a ṭhawng tukmi kan si hnga maw? A thiam tukmi kan si hnga maw? Kan thiam hlei rua maw kan cawh lai? Kan hmang ṭi lai timi te kha ruah dingah ka duh ngai te. Nihin ni caan ah taksa fimnak le thlarau fimnak zong a kal ṭi kho lo. Zei ruangah annih pahnih cu ral an si tiah Baibal nih fiang tein a kan chim. Cucaah Jesuh a zur Jesuh a tong cangmi minu mipa cu a tong la cangka ah khin a nun ni kha nun ni thar ah ai thawk tiah Baibal ah kan hmuh. Hallelujah! Jesuh Khrih a tong cangmi cu Jesuh Khrih a va tongmi mifim hna cu an tong i an tong khawh an kir te khan a tharmi lam ah an zul bantuk khin Jesuh Khrih a tongmi minu mipa cu a tong le cangka in khin a nunnak kha ai thleng colh i nun thar ai thawh tiah Baibal ah fiang te kan hmuh. Cucu kan chim lengmang mi Second Korin 5:17 zongah kan hmuh. Mi zeihmah nih Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. Mi zeihmah nih Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. A nun ni hlut kha a lau i nun ni thar in ai thawk. Kan Pathian mi thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah ni ni caan ah Christmas ni caan ah a tuah cangmi zumtu kanmah vial zong nun ni thar in i tho seh. Jesuh Khrih a tong taktakmi nun cu nun ni thar ai thawk. Mi zeihmanh a ti. Mi zeihmanh a ti. Adu le pastor kanmah zong kan si kho. Adu le Khrihfa upa zong si kho. Adu le member zong a si kho. Adu le zu zu ding sa ei pa zong a si kho. A ho paoh zong si ko. Boda baza zong a zei paoh minung kha a si kho ko. Sihmanhsehlaw Khrih he an i tong ahcun a tiah mi zei paoh sualnak a rak tuah pengmi minung mipa a si zongah zu ding sa ei minung mipa a si zongah Khrih he an i tong le cangkai an i cu ser ṭha a si. Kan Pathian mi thiang thang si ko seh. Hallelujah. Ser thar. Cucaah nihin ni caan ah mi cheukhat nih kan tahmi cu zu ding sa ei pa kha a rak ei pum tikah cu ee aa pum ter hi kan ti. Ni zan ah bei maw a ri ko khih kan ti cu. Khrih he an i tong lang cangkai ser thar tiah Bible nih fiang te a chim. A nun nih lut kha a lo cang a ti. A nun nih lut cu zei rung a lo? Rom paruk paruk chungah ṭha tein Paul nih a mi nun lut cu Khrih he vailam tah thah a um cang ti. Zei ruangah a mi nun lut cu thah a si ti si ahcun ti sualnak sal kan si ti na hnga lo ca si. Unau, Khrih kan rak zum hlan i Khrih he kan i tawn hlan i Christmas kan tuah hlan ah kan rak sualnak vialte kha vailamtah Jesuh Khrih nih a thah i a lo dih lo diam a tuah. Cucu zei ruangah tuah ti si ahcun sualnak sal kha an si ti nak hnga lo caah a si ti. Hallelujah! Sualnak ah an i pil peng ti nak hnga lo caah a si. Unau, Christmas tuah ko bua maw sualnak na pi peng. Christmas can saupi hmang ko bua maw na duh ning in na nung peng. Taksa duh ning in na nung peng van i check ṭhan usih. Kum thong ni le kum kale kum nga chung cu ti na hmang sual a si si ahcun tutan ah preparation la ṭhan usih. Kan thinlung i tharchuah ṭhan usih. I rem ṭhan usih. Khrihfa Bawipa nih sunparnak a co lonak cu a ruang bi cu cucu si. Christmas kan hmang, piangthar kan si, Pathian dawtnak kan thei kan ti ko buah sual ah kan tluh lengmang caah hin Pathian sunparnak a co kho lo. Khrihfa lo mi nih Khrihfa zat te kan hmu kho lo. Naite tukum Christmas cu boss pa he kan i sik. Ṭhalo te kan i sik. Ni hi ani zarkhat a rau ah khan a biachim a tam tu le tukum Christmas cu zei chim lo pa in kan dih lai ka khar hna lai tiah ka nau le hna ka chim hna. A chim zong ka chim taktak lo. Chim lo bak in mah ni khin kan khar dih la ka ti hna. A chim zong ka chim lo. A ka chimmi a ka tuah to ni khi ka duh ve lo ka ti le. Ma cu chim lo bak te kum le rawl ei lai ka anu pina kan hal ziah thai khi Christmas si lo maw te o si e ka ti. Nan khar lai maw te khar e ka ti. A si ti me si ko lai ziah post pa nin chim chim hlah. Boss pa mun chim kan i al le zei ruang ka chim lo cu kha pa nia ti le kan i al i a chim o kan the ve ti lo le boss ti boss ngai ngai cu a kan teih ṭhan le kan naupa kha zeiti khom si ah nang van he ko tiah kan ti kan pathum ai awh amah kan thlah. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. A thaizing ah a kan lawm tuk. Na kan thlah piak kan lawm te. Ka lawm hlei ve lo. Kan ruah ding tampi a hau. Cucaah cu i a langhtermi cu kan nu kha Khrih muisam a ken lo caah a si lai tiah zumhnak ka nei. Cucaah annih pawl hi Christmas zong an tuah lai tiah hi a kan zumh lo caah khan a kan hal lo bia zong si kho. Kan rianṭuannak ah khi ai kan zoh hi pawl hi cu Christmas zong an zawh lai lo ti khi a kan hmuh cia cang caah a kan ka hal lo mi si lai. Keimah nih ka ti zia rung me ni kum fati pe maw na kan pek le laksawng na kan pek kha kan ti le e a si maw laksawng kan i pek la maw ni kum kha ti le pek ka ti le e ti a si la hihi i lak u tiah laksawng kan pek. I hau bantuk hin a va lo ko nai mu. Cucaah ni cun kan muisam ah hin Pathian mui a ken tawn lo. Kan nunnak ram hi Pathian mui a ken tawn lo. Christmas kum tampi kan hmang, crusade tampi kan kai, thawngṭha bia tampi kan chim, tampi kan neih hla tampi kan sa. Natein tawn nun a um lo. Thlen nun a um lo. Mifim pawl cu thlen nun an nei, an lam an thlen. Nin cu lam cu thlen ve u sih. Na lam thuang a her ahcun thlen cang. A her ahcun kha dale i thleng ka ti lo hi mu. Dale i thleng ka ti bak lo hi aw. Ka thlenter lai u cu. Na zia chia kha thlen cang. Na zia ṭhin cang. A ṭhalomi kha thleng cang ka timi si. Nun i thleng. A ṭhami thil cu i tlaih peng ding si. Thil ṭhalo na tuahmi kha thleng hau. Khrih muisam ah ken lomi kha thlen hau. Kha kha thlen nun kan herh. Cucaah ni chan ah Pathian mi le fa hna cu a her ahcun na thlen hau mi thar mi hlun Bawipa nih a kan pekmi a si. Cucaah na thinlung na nunnak ah sertharmi na si hau tiah kan ka chimmi kha a si. A si ahcun naite ah Efesa chung kan relmi kha nan Paul nih Efesa Khrihfabu mi kha thlen a hau tiah a hmu hna caah ni ni caan ah ca a kuat hna i Efesa Khrihfabu mi kha kha rak i ralrin u. Hi te hi tuchun ah kan message a si caah khan a rel in kan vun rel lai i nihin ni chan ah Paul nih Efesa Khrihfabu mi kha nan nun i thleng u, nan mi lun kha i thleng u. Zei ruangah Pathian a lawmtertu thil a si lo. Pathian a lawmtertu thil a si lo. Cucaah nan nun nan i thlen awk a si. Tiah a ti i 23 ah khan pakul in ka rel lai. Khrih kong nan theihmi cu cu bantuk cu an si lo. Amah kong cu nan theih i a zu, amah zultu nan si bantuk in Khrih chung i a ummi biatak cu cawnpiak nan si cang. Khrih a zummi nan si cang, a zultu nan si cang, biatak kha cawnpiak nan si cang ee ti. Nannih cu cawnpiak dih nan si cang, nan thei dih cang. A zultu zong nan si cang. Cucaah nan rak nun ton nih in an nuntertu hna nan mi hrin hlun kha hlaw u. Na ziaza thin hlawn, na mi hrin hlun hlaw. Paul nih Efesa mi hi a ti hna. Nangmah zong hlaw kan kan nun kan nun hlun vialte a mi kan mi hrin hlun kha hlaw u. Cu mi hrin hlan mi hrin hlun cu pum saduhnak a si. Kan mi hrin hlun kan timi cu pum saduhnak. Cucaah na pum saduhnak kha hlaw. Na pum saduhnak kha hlaw. Pumsa duhnak le na mangmi kha a hlaw lengmangmi ti tawnmi kha hlawh a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi si u. Hallelujah! Nan lungthin le nan nunnak ah sertharmi nan si awk a si. Lungthin thar, thinlung thar, i lak u, i ser u, i hruk u, tiah Paul nih Efesa Khrihfa mi hna kha a ti hna. Cucaah Pathian he aa lo i sermi nan mihring thar kha Pathian he muisam ken i sermi Genesis kan rel ahcun Pathian nih minung he a ser tikah ama muisam ken i sermi kan si tiah a ti. Cucaah Paul nih khakha a la i Pathian he aa lo i sermi a ti. Nan mihring thiang kha nunning i a langmi nunnak taktak a si. Cucaah ni chan na pumsa na mi hlut kan hlaw i Pathian he aa lo i sermi nunning thar kha Bawipa nih hrut Paul nih hruh tiah a ti. Cucaah ni ni chan ah u le nau hna kan mi ni hrun kan mi hlun nih Bawipa a lawmhter lo. Cucaah na pumsa duhnak nih Bawipa a lawmhter lo. A lawmhter Bawipa a lawmhter lomi thil kha hlawh hlawh i mihring a thar te a thar bakmi brand i hruh u tiah Bawipa nih kan sawm. Cucaah Paul nih a tiksammi cu Khrih Jesuh Bawipa mi zei paoh hi ahohmanh Jesuh Khrih an i pehtlaih ahcun nun ni thar a si, mi thar an si tiah a ti. Cucaah Pathian he aa tong cangmi minu mipa cu kannih cu brand kan si. Paking kan si. A tharmi kan si. Cucaah cu a tharmi nun kha i hruk le i kalpi kha Bawipa nih a kan duhpimi cu a si. A donghnak bik ah Paul nih a timi cu naite ah hika a tharmi kong hi tampi a um rih. Bible ah thinlung thar na thar Ezekiel 11 28 Ezekiel 11 19 hna 36 26 hna na rel si ahcun lung nan lungthin i a harmi lung bantuk a harmi kha ka lak lai i tisa bantuk a nemmi thinlung thar kan pek hna lai. Lungthin a dang a thar kan pek hna lai. Thlarau thar kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kam. Cucaah Jesuh Khrih a zummi hna cu an thinlung a harmi kha a lakpiak hna i tisa bantuk an nemmi thinlung thar thlarau thar kha a kan pek. Cu nih cun Jesuh Khrih phunglam kha a zulhter khawh tiah a ti. Ni ni tana Pathian phunglam a zulhter khotu cu aho si? Fimnak si lo. Vawleicung thawkehnak si lo. Catang si lo. Thinlung thar, thiang thlarau thar a si. Hallelujah! Cucaah mifim bik nain Pathian a ṭihzami, a piantharmi minung mipa cu Pathian dawtnak a thei deuh. Pathian lawmhter thil a kawl thiam deuh. Cheukhat cheukhat pek an fek tuk. Zei ruangah An chung ah pei maw thlarau nih a cawnpiak hna cu. Khua le ram ah va zoh. Mirum pa sipuai tama pawl hna i nuhmei nu chiahra cu kha a fel deuh. Zeiruang thinlung le a bawipa nih a cawnpiak. Hngalhter ah thluachuah nih a pe bawipa nih a pek. Hebrew paruk pariat chung zong pahra chung zong nan thinlung ah hin hngalhnak ka pek tiah ti. Jeremiah 31 chungah nan thinlung chungah hin ca ka ṭial ka nawlbia ka ṭial ti. Zumtu hi aw Thiang Thlarau nih kan chung lei ah hin ṭialmi minu mipa dawh kan si cu. Cucaah Pathian bia hi kan theih i kan theih tikah fiangnak Bawipa nih a kan pek. Tuah le tuah lo nih Bawipa nih a kan cawnpiak. A ṭha le ṭha lo Bawipa nih a kan chimhrim. Cucaah vawleicung mifim doctor ah kan fim deuh. Hallelujah! Hallelujah! PhD PhD a cawngmi hna hi Thiang Thlarau ngeihtu kan fim deuh. Zeiruang ah chunglei ah cawnpiaktu thlarau kan nei. Cucaah Johan chungah cakuat pakhat chungah ka rel lengmang kha Thiang Thlarau pe a si ci paoh cu cawnpiaktu an herh ti lo. Kan cawnpiak a ṭha bik cu Thiang Thlarau a si. Mi upatnak a kan pek, a kan cawnpiak. Pathian chiara kha pek thiamnak a kan pek piak, pumfelnak a kan pek piak, ralṭhanak a kan pek, a kan cawnpiak. Zeizong paoh hi cawnpiak kan si tiah a ti. Hallelujah! Zumtu hi kan i miak tu aw, PhD cawng ho lo e. Thiang Thlarau sinah hin cawn hi a za diam. Amah Pathian thangṭhat cu Thiang Thlarau sinah a um diam. Thiang Thlarau kan pek hnga mi nih cun lam biatak chung an lutpi hna lai i kan cawnpiak hnga mi nih an pepter hna lai tiah Pathian biakam pe maw a um cu. Cu caan hi caan ah kan nunnak ṭha te rawn hau seh. Na lam a her ahcun thlen a si. Paul nih a timi cu a donghnak ah kan rimi kha Paul cu Khrihfa a rak si ko. Khrihfa ka rak si tiah biaknak a rak tang tuk mi pa a si. Kan thei ko a tawn zia tampi. Samisala Damascus khua pa Jesuh Khrih a van i tong taktak ti ning lawng a lungfim. Cu hlan vialte lamkaltu pakua na rel lai i 22 na rel si ahcun na va hmuh lai i Khrihfa mi hna kha Pathian Bawipa lam a zulmi vialte kha a rak hrem hna, ka hrem hna te. Eh nan nih tiah a rak ti hna. A rak hrem hna. Cu i hrem a hremtu pa Paul cu Jesuh Khrih nih ceih lak tein aa teng i Thiang Thlarau a van coh ahcun ka ra hremmi hna an rak biak ning tein ka biak ve a ti. Ka ra hremmi hna an rak biak ni tein keimah zong ka biak ve cang. Cu hlan ahcun cu pawl he ai dang i a rak um tinak a si. Cucaah Paul cu thawngṭha bia a vun chim, a vun chim, vun chim tikah thawng an vun tlai, an vun tlai, an vun tlai, cawi a vun i tong ciammam i 24 hi kan vun phak tikah Felix siangpahrang biaceihnak hmun ah hmai ah an kalpi a chimmi bia a si naite kan relmi kha. Cu tikah nangmah hi mi bawitertu na si, zeimi dah na si tiah taza an vui cuai tikah Paul nih phisinnak a vun tuahmi cu Bawipa hmai le nangmah ma ka tuah tiah ka chim komi cu hiti hi si ko. Keimah nih cun lam thar ka zulh. Annih nih cu bu thar tiah an ka ti. Hi ti nih te kan pupa hna zong cu an rak bia i ka biak ve ko ee. Zumlotu hna nih cun Paul a nun lam thuang kha a kalpimi kha lam thar, bu thar tiah an rak soisel. Sihmanhsehlaw anih cu Thiang Thlarau hruainak in a rak kal. Jesuh Khrih a tong cangmi nun nih a rak kal. Cucaah a chimmi cu kan pupa hna zong hitin hi tei an rak biak ve ko cu anmah bia ning te kan biak ve tiah Nitin ah Thiang Thlarau i hruainak nun hi aw bu thar tiah soisel kho zong a si ko i a pial sual tiah soisel kho zong a si ko i Pathian duh ning a rak si. Cucaah u le nau hna nih ni caan ah Paul bantukin Jesuh Khrih kan tong si si ahcun mifim pathum hna bantuk i Jesuh Khrih kan tong a si si ahcun nihin ni caan ah Pathian ṭihzahnak nawn ah nawlngeihnak ngei a sih. A hermi kan lamthluan kan taksa duhnak vialte kha thleng hna u sih law sertharmi a tharmi lam ah kal hna u sih. Nunning hlun kha kaltak i nunning thar ah i tho u sih law Lam thar nunnak lam ah kal hna usih. Kum thong nih le kum kul le kum ruk hi na caah a rum tumi kum a si. Thluachuah kum a si. Thluachuah dah an phurtu ding a si. Hi lam thluang ah hin kum thong nih le kum 20 le kum nga i na tuahsermi vialte a ṭha lomi vialte delete dih law na nunnak in hrawh dih law kaltak dih law kum thong nih le kum 20 le kum ruk a rum tumi thluachuah kum khi nunin thar lam thar zun i dawn hna usih tiah kan chim khom bi si law Pathian nih thluachuah kan pe piak ko seh. Kan dik lak tein kan dir lai thluachuah thangṭhatnak kan san hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanram toi le vancung khuami mi zakip thangṭhat u sih. Dawtnak le zaangfahnak he lam a kan hruai zungzal i kum thong hnih le kum 20 le kum nga chung damnak, lawmnak, hnangamnak le thluachuahnak za he lam a kan hruai zungzaltu a dong kho lomi Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih i velngei zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuahnak vialte cu nihin a Zion tlang thiang rak kai i Pathian a rak thangṭhattu a rak biaktu nan dihlak cungah hin atu thawk in zungzal tiang dong loin hmun caam cin ko seh. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh.